Azul d aḥmayan. Laetitia Barzik, azul. Thai Boxing, azul. Aqbayli, illi, azul. Fafa Vente azul fell-am. Catalan, azul d aḥmayan. Mathilde, les combats, azul. Berkat Aɣilas. Dda Ḥmed, silence total. Donc, je suis responsable. Ouais, ouais, acu ara txedmeḍ? Acu ara txedmeḍ? Acu ara txedmeḍ? Acu ara txedmeḍ a yemma? Acu ara txedmeḍ? Akka sen-sḥefḍen. Akka sen-sḥefḍen Iṛumyen. As-qqaren ma yekker-d wabɛaḍ yellan ddaw-ak, susem-as. Ba, susmen, susmen. Ouais, c'est un silence complet. Aya Qbayli, azul fell-ak. Tilelli timument, azul. Titbirt nnig leḥwari. Ddin Ṛebbi, akka d awal. Titbirt nnig leḥwari. Tɛedda wawal-agi. Samḥan, azul. Icewwel lebḥer-iw iɣul, iluɣ, icewwel lebḥer-iw, icewwel. Icewwel lebḥer-iw iɣul, iluɣ. Icewwel lebḥer-iw iluɣ. Awa, kečč ad terwiḍ liḥerraga, ṣafi. Ilaq ara tcewwleḍ a yemma. Oh. Sufyan, Sufyan, azul. Ɛisa Ifri, azul. Azul fell-awen ar kunni. Smaɛil Ṛeḥmani, azul. Titbirt nnig leḥwari, ak-qqar azul a Dda Ḥmed. Pedro Miḥala, azul i ṣḥab Ubizar. C'est sûr deg Ubizar i tella. Ad teslim ɣef Ǧamal, ad teslim akk ɣef ṣḥab Ubizar. Yusef i s-teqqarem kunwi, mačči Ǧamal. Yazid, Yazid Nayeb, azul. Ɛisa Ifri, azul. Ɣilas Kabil, azul. Muḥend Akli Lanak, azul. Maɛfa Meḥmud Bastia Ḥmic, azul fell-awen. Qu'est-ce qu'on va développer comme sujet aujourd'hui? Ton sujet, a Dda Ḥmed. Awa, sɛiɣ un sujet, ay ckit. Naṣer Ziniya, azul i Tegzirt taḥmayant, azul i ṣḥab Tegzirt. Azul i laṣel-iw, azul i les origines-inu. Nekkini mačči d Bnu Hilal. Ula d Bnu Hilal, cukkeɣ ttmektayen ciṭuḥ laṣel-nsen. Anef tura i Yiflisen. Azul i Tegzirt ɛzizen. Azul akk i Yiflisen. Le drapeau algérien nous a vraiment dérangé aujourd'hui. Mliḥ, mačči kan ciṭuḥ. Susem kan. Alors qu'Émilie, wallah, awen-d-iniɣ la vérité, hein. Émilie-nni d-ixelqen drapeau algérien, asmi i teṭṭef le premier drapeau deg ufus-is, c'est un drapeau turc i teṭṭef. Am nettat, am Messali Lḥaǧ argaz-is. Voilà. Et ma tebɣam ad teẓrem la vérité. Donc, syin i s-d-truḥ l'inspiration-nni, tenna-yas ihi i urgaz-iw, a Messali Lḥaǧ, ad nexdem drapeau ula d nekkni. Amek ara tt-nexdem? Nniɣ-as iban yeshel. Atta tagi deg ufus-iw la Turquie, tesɛa aggur itri, ad nexdem aggur itri. Voilà, ils ont fait ça. Moussa Kusayla, yeqqar azul. Yazid, Yazid. Terwi tebberwi. Yeggumma ad d-iḍher yixef-is. Abdelrahman Bessaḥa, azul fell-ak a Abdelrahman. Berka Aɣilas, Berkat Aɣilas, les Berkat, azul. Est-ce que on peut faire quelque chose avec les Bnu Hilal, neɣ nekkni ad nedḥu yewten yewwi waḍu. Eh ben, yewwi-k waḍu a gma, a Bnu Hilal. Awal yenna-ak-t-id Meɛtub. Asmi s-nnan, yenna-yas, nnan-as a weddi, Aɛraben. Nnan-as, icek-iten, nnan-as Lwennas Meɛtub, a weddi, ad ken-ihdu Rebbi, ṭixer taɛrabt. Yenna-yas, a weddi, ak-qqareɣ, nekkini ssneɣ yiwen umeddakel-iw d aɛrab, yelha. Yenna-yas, yelha, ha? Yenna-yas, ẓriɣ ad ak-d-iniɣ lḥaǧa, ya ḥbib. Yenna-yas, asmi ad d-iwet udfel yeḥman, Ad d-ilal waɛrab yelhan. Bnu Hilal, a yemma. Tsuqet. Aya aqbayli. Azul, Dda Ḥmed, si Friḥa. Azul akk i ṣḥab Friḥa. Azul i ṣḥab Friḥa, azul d aḥmayan fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas, meɛna dayen, yečča-ken Fox. Lǧameɛ-nni tesɛam dinna, iɣleb winna Lezzayer. Lɛar iɣleb winna yebna Butefliqa. Samir Ɛeddan, azul. Location Lmerqa. Ay aḥbib, azul fell-ak. Acḥal ayagi? Makken at Yiraten diɣen takit. Wi akked leḥbab-iw, wala ad ken-ḥemmleɣ a ddin n Ṛebbi. Anda truḥem akk acḥal ayagi? Aḥeqq Ṛebbi ɣer d axeṣṣar. Lili Konci, azul a ddin n Ṛebbi, Lili Konci. Xam iqewqawen. Susem kan, ula i d-nini. Amek i s-yenna? Amek i s-yenna Lwennas? Ɣef trusi, ah. Ɣef trusi, ɣef ṭṭruǧ, ah. Akka, Lili Konci. Ad nruḥ ar Nabil Ḥaric. Baya Ayt Yeḥya. A Nna Baya, azul fell-am. Lɛar am d-iniɣ, akken ad ruḥ ad d-hedreɣ yid-m di live, ad ikupi. Mi ruḥ akka ad xedmeɣ, ok, ad ikupi. Mi ruḥ ad xedmeɣ, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, ugin-iyi ad d-hedreɣ yid-m, a Nna Baya. Ma tebɣiḍ ad d-taliḍ ar ɣur-i nekkini, y a pas de problème, azul fell-am. Mak n At Yiraten, azul a zzaɛim. Bali Ɛisawi Lyas, azul a Dda Ḥmed, ak-iqqar azul fell-awen. Ahan ur ɣ-d-reggmen ara ass-agi, ça va. Ɛumar Kassel, azul a Ɛumar, amek tettiliḍ? Ça va Ɛumar a gma, azul fell-ak. Ben Kerru Kusayla. Ɛisa Ifri. Silence Itri. Éternel. Ddin Ṛebb, akka d awal. Awa, ẓriḍ, ketbeɣ yiwet tektabt, semmaɣ-as Les Souvenirs d'autrefois. Lɛar tenza, yeɛni, ur d-nniɣ la vérité, ar tenza mliḥ, mliḥ. Mi, acu n l'erreur i xedmeɣ, ur xdimeɣ ara isem i Ḥmed Aberkan. Xedmeɣ-as un autre pseudonyme, yuɣal pseudonyme-nni, amek akken-nni, ur yettemcabi ara ɣer le contenu du texte, enfin, à tout ce que j'ai écrit, voilà. Mais quand même, lɛar telḥa, ar tenza. Tura, lukan am tura, par exemple, Souvenirs d'autrefois, ad s-xedmeɣ akkagi, ddunit ḥbes ad rseɣ, ad s-xedmeɣ winat, amek i s-qqaren, ismawen-agi, ku txeddmem akkagi, ickiten, ẓer. Ḥamid Maɛuc, azul fell-ak, Arezqi Waras, azul. Farid Ḥemlaṭ, azul ili Ḥemlaṭ, Ḥemlaṭ-agi, Ḥemlaṭ, Ḥemlaṭ, yella yiwen Ḥemlaṭ xedmeɣ yis, yelli-s i Cahani Bacir, t-yerḥem Ṛebbi, d argaz ameqqran, d amjahed. Ixeddem d aconseiller, enfin, d veilleur de nuit. Ttsellimeɣ akk ɣef arraw-is, ttsellimeɣ ɣef Ḥemlaṭ anda ma llan, parce que diɣ ula nutni aṭas qeddcen aṭas, aṭas, aṭas ɣef teqbaylit. Ḥemlaṭ d lɛibad, yeɛni, amek ad d-iniɣ, la région d'Azazga, bien sûr, qui xeddmen mliḥ, mliḥ ɣef teqbaylit. Sɛan même des acteurs deg winnat, di les films-agi iqeddcen akkagi, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Azul fell-ak a Farid Ḥemlaṭ. Maɛfa Meḥmud, azul. Yeqqar, je suis nouveau sur ce groupe. C'est pas un groupe, a gma. Dagi, Ḥmed Aberkan, public. Ur xeddmeɣ ara les groupes nekkini, parce que les groupes-agi, icebbeḥ Rebbi, les groupes-agi, ma d-iniɣ, c'est du régionalisme, neɣ du sectarisme, neɣ c'est du racisme, neɣ nekkini, win i d-ikecmen ar wayla-w, merḥba yes, ad yečč, ad yessew, ad yeṭṭes, y a pas de problème. I d-yenna la vérité. Sɛiɣ des vergers, sɛiɣ lxeḍra, sɛiɣ lfakya, kcem ad teččeḍ, truḥeḍ ad truḥeḍ ɣef yiman-ik, y a pas de problème. Ečč ɣef yiman-ik, ečč, ečč, ečč. D acu, ur stuci ara yes-i, ur stuci ara tiḥdayin, ur stuci ara nnif-iw, les valeurs-inu. Ruḥ-d ad teččeḍ ɣef yiman-ik. Acu ma d aɛrab i telliḍ, ay d-tiniḍ ad k-kelxeɣ s tektabt n Leqran, neɣ acu, ax taktabt n Leqran, ad awiɣ amerṣu n wakal, neɣ ax taktabt n Leqran, efk-iyi tameṭṭut-ik, neɣ acu, nekkini ad d-iniɣ la vérité, xaṭi. Nekkini, xaṭi. Les valeurs, la culture, tameṭṭut, abernus, tamegḥelt, pas touche. Voilà. Azul ay izem, ak-yeqqar wagi, silence éternel. Voilà. Amawal-agi tura yetɛedda. Ɛisawi. Azul fell-ak. Donc, Ɛmer Veto. Aha, Amaziɣ Veto. Azul fell-ak. Fuad Banuḥ. Azul a Fuad. Fuad Banuḥ. Fuad Banuḥ. Fuad, les Banuḥ, les Banuḥ. Ça va me revenir de toute façon. Je connais quand même des Banuḥ, normalement, hein. Ahat ad d-afeɣ. Urẓiq Yeḥya, azul fell-ak a Urẓiq, wagi d aḥbib yid-neɣ. Racid Sebki, Lyas Cidoci, d wagi yezga yid-neɣ. Ḥamid Maɛuc, Rabeḥ Awld Yusef, Ɣilas Menṣuri, Ṣayeb Muḥemmed, toujours yid-neɣ. Maɛaf, Aya Aqbayli, toujours atan yid-neɣ. Ad nwali ma yella wa d-nessali. Ǧiǧali, Lucali, toujours atan yid-neɣ. Ad nessali Ɛumar. Ɛumar Kassel, azul fell-ak. Amek tettiliḍ? Aql-aɣ 20 yid-neɣ, ad nettqeṣṣir. Après, ad nessali. Xaṭer ur d-invitiɣ ara ula yiwen pour l'instant. J'ai pas fait d'invitation. C'est à vous de partager. Yufa Mazuz, azul fell-awen irkelli. Wellah ay d-ssawlen kra n werbaɛ akkenni, ur d-qqareɣ aniwa, bien sûr, ak-qqaren meḥsub amek ad d-, ma yella wamek ad d-hedreɣ ɣef Dihya, ɣef Kahina, Dihya umi qqaren la Kahina. Ma yella wamek ad d-hedreḍ akka ciṭuḥ ɣef l'histoire, tout ça. Tura, nekk ad k-d-iniɣ ṣaḥ, ilaq ccɣel-agi ad nkumaṣi, par exemple, s Lezzayer, ad nkumaṣi s Buluɣin, ad nkumaṣi Bnu Hilal-agi, asmi d-ruḥen station n Iwaden, ad nkumaṣi uqbel déjà ɣef la Kahina, amek i tt-nɣan, anwa tt-yenɣan, anwa i yefkan afus, d Leqbayel i yefkan afus, toujours, bien sûr. Donc, qerriḥ lḥal, qerriḥ lḥal. Qerriḥ lḥal mliḥ, mliḥ, qerriḥ, wellah qerriḥ. Xaṭer ukan ad nehder ɣef annect-agi, ad nemsekrah wway-gar-aneɣ mliḥ, Leqbayel. Yeɛni ad ruḥeɣ ad d-invitiɣ diɣen takit, ma yesserḥem ciṭuḥ, ad d-invitiɣ Ḥanan White, Nasi Tawuda, Mexluf Aberkan, Ɛmer Ḥuḥac, Rosie Milan, Yeḥya Kerkar, Laya Luṭman, Sandrine, Sirem, Tamaziɣt Idurar, Luzini, Lwizu Luzini, Ḥmed Bucafa, Racid Dic, Tajeǧǧigt Icerfan, Ǧamila, Anu Décor, War Yisem, Tamaziɣt Kabyle Rebelle, Myassa Tilelli, Aflawsen, Wiza Akfadu, Majid Ɛeggad, Samiya, Sam, Idir Zikyu, Muqran Neṣṣaḥ, Nadir Drabki, Rabeḥ Ǧawti, Jigu, Jigurṭa Jigu, Sliman Buḥafs, Rabeḥ Ɛifan, Tilelli Tamaziɣt, Baya Ayt Yeḥya, Arezqi Ḥama Masilva, Smaɛil Cayet, Ɛumar Ayt Muxtar, ma yebɣa ad d-yali, pas de problème, Takfarinas, Naṣer Ḥeddad, Natali, Wardi, Faziya Kabil, Ǧurǧura, Meẓyan, Katia, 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 azul fell-am. Nassim Zizu, Rabeḥ Berkan, Murad Ḥeddad, Meḥmud Mula, Abcic Kamal, Naṣer Zinya, Yuli Tezgelli, Racdi, Saɛid Racdi ḥemmleɣ aṭas, Ben Ḥemmuc Malek, wagi daɣ d yiwen i ḥemmleɣ aṭas, Lbaz Idurar, Ɛmer Ḥama, Saɛid Agawa, Yazid, Yazid, Ɛmer Ucmi Berki, Brice Sultan, Crif Ṭahi, J'ai écouté pas ça, Kaki Orange, Ǧaɛfer Xennan, Lila Sultana, Ǧurǧurṭa, Ǧurǧura Berber, Aḥmed Buɛziz, Qader Ugerruj, Baya Kabil, Maǧid Ɛelwac, Mebruk Ayt Ferḥat, un chanteur i ḥemmleɣ aṭas, Maǧid Ɛelwac aussi, diɣen takit Ḥsen Ǧarun, tessnem akk, Farid Mezzi, Linda Bessaḥa, Sadeq Aɛrab, journaliste, Saɛid Ḥamel, d afennan ameqqran, Fatiḥa Saɛdi, azul fell-am, Larbi Leḥlu, d yiwen uqcic iɛeẓẓugen i ḥemmleɣ aṭas, Biṭaher, Samiya, Nadia Ayt Mangellat, aṭas i tqeddec diɣ ula d tagi, Marwan Le Robal, Ḥafiḍ, Muḥend Ameẓyan, Lidya, tagi d tajapunit, Muḥemmed Belqasmi, Arezqi Beddag, yiwen uqcic i ḥemmleɣ diɣen takit, Sliman Isus Ukfal, Marina, aṭas, aṭas. Ur nḥebbes ara, aql-ik. Nabila Bouji, Smaɛil Chanteur, Ṭaher Saɛdudi, Smaɛil Chanteur Kabyle, Tilelli Mak, Briona Bilochini, Nadia Bouzidi, Azul, Rezki, Karima Abbas, Talwit Taqbaylit, Nina Divan, Zamum, Sophie, Madun, Saɛid Daymas, Laṭifa Ɣul, Nurdin Cemmala, Ṛedwan Salmi, Jugurṭa, nniɣ-t-id, Wahiba Tamaziɣt, Yeɛqubi, Yasmina, Alǧiya, ihu, cḥal n tlawin i sɛiɣ, nekk ur zwiǧeɣ ara. Azgen, Aḥmed, agi, Fuad, MH, MH diɣen tikit, Gignac Iras. Aṭas, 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 aṭas. Bon, d ayen iɛum, iɛum, iɛum-ik. Iɛum-ik, xaṭer ur nettɛeṭṭil ara, xaṭer nekk azekka d axeddam. Ɣef 7 n ṣṣbeḥ, ṣafi, c'est bon. Allez, c'est bon, Aḥmed Aberkan, d ayen iɛum-ik a sidi. Ya ṭṭammaɛ, ya ṭṭammaɛ. Rebbi d ṭṭammaɛ. Butefliqa ḍmeɛ cinquième mandat, kečč tḍemɛeḍ annect-agi kul ɣaci ar kulli. Awa yif-ik Butefliqa, netta i iḍemɛen cinquième mandat xir wala kečč. D ṣṣeḥ. Ah là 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 là. C'est la haute ville. Mselxir, a Dda Ḥmed. La haute ville, azdeɣ di Lalla Sɛida. Aṭas, Salim Qidec. Maẓara, tt-iṛḥem Ṛebbi. Din i zedɣeɣ ɣer ɣur-s. Azul fell-ak a Murad Inzaɣi. Ur ẓriɣ ara, parce que din i la haute ville, diɣen takit, il paraît que bnan akk ifessawen-nni, ma i sliɣ, ur ẓriɣ ara, ça fait longtemps quand même. Acḥal ayagi d-kecmeɣ Fransa-agi tura. Zedɣeɣ din i Lalla Sɛida, ma zedɣeɣ. Eh oui, eh. Nekk i s-yennan i ccix lǧameɛ-nni-nwen yiwet tikkelt, yettɛeggiḍ, ihedder, ttaɛqa, kulli, nniɣ-as rǧu akuza, bezzaf. Qqim, tameddit akka ufiɣ-t-id, nniɣ-as a ccix. Nniɣ-as lɛar, leɛca sliɣ-ak-id ad theddreḍ ɣef lǧennet, nniɣ-as lɛar, c'est vrai, hein. Nniɣ-as ayagi d-teqqareḍ akk d ṣṣeḥ. Yenna-ak amek? Amek? Eh ben, nniɣ-as nekk urgaɣ leɛca kecmeɣ lǧennet. Nniɣ-as mmuteɣ, nniɣ-as umbeɛd ufiɣ yiwet tewwurt akkenni, enfin, nniɣ-as ufiɣ yiwen yelli tawwurt, yenna-yi-d, bon, ad terǧuḍ ciṭuḥ, ad k-id-taweḍ nnuba-k, aql-ak tura deg umkan-agi, ḍebber aqerruy-ik. Bon, yenna-k dinna d lparadis, dinna d l'enfer, dinna d lparadis n Waɛraben, dinna d lparadis Rumyen, dinna d lparadis, ihu, nniɣ-as, meqqret la ville-agi-nwen, ay s-nniɣ akuza. Yenna-k twalaḍ, yenna-k lǧennet, yenna-k akka, ih. Nniɣ-as umbeɛd, lɛerḍ ad waliɣ le paradis des Arabes. Nniɣ-as wwḍeɣ ar din, nniɣ-as d ṣṣeḥ. Nniɣ-as aḥeqq Rebbi a ccix, d tazedyant. Propre, igerru ulac-it, la lkif, ulac takerḍa, nniɣ-as ṣṣut ulac-it. Yiwen silence complet. Nniɣ-as umbeɛd xeẓreɣ akka ddṛa-nni, ufiɣ-t yerru-yi. Ihu, nniɣ-as amek, din Rebbi n wexxam-inna tura, amek lǧennet-agi n Waɛraben d tazedyant, ssiɛqa, kaḍna yerru-yi, acu ssiɛqa-agi? Nniɣ-as bon, maɛlic, ad ruḥeɣ ad d-waliɣ lǧennet nniḍen. Ruḥeɣ ɣer lǧennet-nni Iṛumyen. Xeẓreɣ akk, ufiɣ tiqreɛtin n ccrab, les canettes, ssiɛqa, ad ttɛeggiḍen akk din, ad ttẓallan, ad ttɣennin, ceṭṭḥen. Ihi, ruḥ Ruḥ walaɣ Paradis des Américains. Ruḥ ɣer lǧiha-nni n Paradis des Américains. Ufiɣ-ten ziɣ kif kif. Les Chinois kif kif. Les Chinois barbecue, iqjan, izerman, ur ẓriɣ acu ur setten ara. Akk ayen i d-ifka Rebbi, deg winat ur t-ččin ara, setten-t dinna. Nniɣ-as, twalaḍ a ccix, nniɣ-as, yenna-ak lǧennet n Waɛraben, yenna-ak d tazedgant, yenna-ak twalaḍ widak, ikafriwen, nniɣ-as ad iẓẓan a ccix. Yenna-ak acuɣer? Nniɣ-as lǧennet-nni-nwen, a ulac wi tt-ikecmen. Apurṭay-nni yerru ukaḍna. Jamais yefteḥ-it Ɛezrayen bac ad tkecmem ar daxel. I kunwi direct transféré ǧahennama. Nniɣ-as nutni atna di lǧennet ɣef yiman-nsen. Nniɣ-as kunwi lǧennet-nni-nwen attan propre, zeddiget. Ulac Ḥmed Uḥya. Ulac Budinar, ulac Butefliqa, ulac Bumedyen, ulac-iten akk din. Nniɣ-as teẓriḍ, akaḍna ur zmireɣ ad t-fetḥeɣ, irru-yi. Snesla-nni la, zzit uzemmur ur tt-tfetteḥ ara. Ad k-iqqar kečč ur zmireɣ ara. Nniɣ-as bien sûr ur tezmireḍ ara. Niveau quatrième, ma tettkellixeḍ, ad tettkellixeḍ ɣef la wilaya Tizi Wezzu, ǧerḍa i tizmert nekkini. Ḥaraq ddin, cciṭan-ik. Allez, ad nkemmel. Ḥamid Ẓerraf, lǧemɛa n Sariǧ ɛzizen. Xwali, azul fell-ak. Azul a Ḥamid. Azul fell-ak. Acḥal ay ur nesla i ṣṣut-ik. Ɛmer Ceɛban, niqal Ḥamid ixeddem-d akka ciṭuḥ les lives. Après tani, ur k-ttwaliɣ ara Ḥamid, ur ẓriɣ ma teblukiḍ-iyi neɣ blokiɣ-k. Tufiq, azul fell-ak a Tufiq. Azul fell-ak d aḥmayan. Murad Inzaɣi. Azul a Murad. J'ai écouté pas ça, wagi nniɣ-t-id. Ɛmer Ceɛban, nniɣ-t-id. Azul d aḥmayan fell-awen. Ihi tura ad nkumaṣi akk ciṭuḥ lehdur akk. Ad nwali qbel ma yella wadiyan. Lila Fidani, azul a Lila. Acḥal ayagi ula kemm ur kem-nwala ara. Ǧiǧi Ɛli, Ɛliwec, ad kem-id-saliɣ neɣ fiḥel, ur ẓriɣ ara. Ɛmer Ceɛban, Ɛumar Kasel, Saɛid Kabil, Muḥemmed Arḥab. Ih, ma yuli-d Muḥemmed Arḥab, dɣa izad akk. Ad nruḥ ar Muḥemmed Arḥab, ahat ad d-yali Muḥend. Ama d-yali Muḥend, wagi d yiwen i d-yesnulfan yiwet lḥaǧa di tmurt teqbaylit. Yesnulfa-d ce qu'on appelle les randonnées avec, bien sûr, son ami, neɣ ses amis, neɣ nos amis, ula nekkini d leḥbab-iw, Ḥmed Bucafaɛ akk la clique, Saɛid, amek i s-qqaren i uqcic-nni, Saɛid, ali-d a Muḥend Arḥab, i leɛnaya-k. Ma yella tzemreḍ, ya Muḥend Arḥab, Rufi. Dommage, hein. Wala ar dommage a Muḥend Arḥab. J'aimerais bien ad d-taliḍ ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Ẓriɣ belli truḥeḍ ar Fransa, mais azul si Makuda, Brahim Ǧebbar, ṣḥab Makuda, les Monseurs, les, arǧu, les Monseurs, tella yiwet la famille ḥemmleɣ-ten aṭas. Sɛiɣ leḥbab-iw, awa, xeṣṣar. Iruḥ lmux-iw, 60 sna. La R4. Saɛid Zennin, Aḥmed, Saɛid Zennin. Saɛid Zennin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Azul a Muḥend Arḥab. Azul. Azul, Aḥmed, azul. Anda telliḍ, dagi neɣ dihin? Awa, da kecmeɣ. Tuɣaleḍ ar tmurt? Yugi Ḥamid Ccix ad yi-yawi ar dinna ɣur-k. Ar Montagnard, eh. Awa, mačči yugi, yeẓra, yeẓra meskin. Nruḥ ar la Normandie, nruḥ ar la Hollande. Eh, ça va. I kečč a Muḥ, ça va? Wallah ar ça va, Ḥmed, i keččini? Wallah ar aql-aɣ am winna, am ibawen, ma ulac, ur sɛin ara aɛeqqa. D ibawen kan, d iclem kan i yellan. Ɣef lluḥ neɣ ɣef tplanct? Ala, xaṭi, d ibawen i tebḥirt, mi ur sɛin ara aɛeqqa. Awa, si, awa, dinna i lqahra, wwḍen, iwweḍ uɣermud-nsen annect-ilat. Wallah, akken. I kečč ça va, Muḥ? Wallah, ça va, Ḥmed. Amek les randonnées-nni? Ticki nxaq ad tt-nerr ar direct-agi, kan sel cwiya. Wallah, wallah, ad k-d-iniɣ, a Muḥ, Txedmem lḥaǧa. Gentil, gentil, kan i k-nḥemmel. Non, txedmem lḥaǧa, vraiment, teɛǧeb-iyi aṭas, d'ailleurs ketbeɣ-tt, xaṭer ttprépariɣ un livre, ṣafi ketbeɣ-tt mliḥ, u ttabaɛeɣ-ken, u sɛiɣ akk les photos-nwen, kra n wayen txeddmem akk sɛiɣ-t, bien sûr, après, plus tard, uqbel l'édition, ilaq avec votre autorisation. Lameɛna nniɣ-as ad rǧuɣ ad mmten bac ad awiɣ iṣurdiyen weḥd-i. Xaṭi, kteb-itt-id. Asma Ḥmed, kteb-itt-id, awi iṣurdiyen, fkiɣ-ak lḥeqq-iw. Ṣaḥit, awa, xaṭi. Ad uɣaleɣ Ḥmed Uyeḥya dɣa, quand même. Xaṭi, aha, d kečč i iɛetben, kečč i iketben. Wellah ar ketbeɣ, yeɛni d lḥaǧa i yi-iɛeǧben aṭas, aṭas. D'ailleurs, même, je vous cache pas, je vous cache pas, tibḥirt neɣ tidigiwin. Je vous cache pas, sekneɣ-tt i kra n werbaɛ, atan xedmen-tt, d acu xedmen-tt, à vélo. Qqaren-as exploration de la forêt, mais à vélo xedmen nutni, c'est des randonnées, xedmen-tt à vélo, pour explorer, ben, xedmen-tt akken i txeddmem kunwi, ttruḥun, ma k-d-iniɣ, ttruḥun pour toute la journée, en famille, des amis, ttruḥun s iviluyen, mais c'est pour leḥwayeǧ anda ur ssinen ara. Mačči, c'est pas des itinéraires i yellan connus. C'est-à-dire, ils font des découvertes ur ssinen ara. Akka xeddmem kunwi, c'est-à-dire, ad tekkrem ṣṣbeḥ, ad truḥem, là, bien sûr, c'est pour découvrir, pour explorer. Atan iruḥ Muḥend Arḥab. Ad nseyyi ad s-nɛiwed. Ad nseyyi ad s-nɛiwed i Muḥend. Iḥers-ik-id Ḥmed Uyeḥya, a Muḥ. Iḥers-ik-id Ḥmed Uyeḥya, waqila yesla-yak-id. Awa, iḥers-aɣ-id ccmata-nni, ih. Awa, d ameddakel n Bucafa, Ḥmed. Amek bɣiḍ ad d-tiniḍ Ḥmed Bucafa d yir lɛibad kan i yessen, neɣ amek? Ala, d ameddakel-is, yettilifuni-yas, heddren akken. Ya Ḥmed, ya. Am ya Ḥmed, asma mi ara nuɣal ad nali ɣer Montagnée. Ah, ẓer tikkelt-agi, wellah, i k-d-iniɣ, dayen, isawel-iyi-d Ḥamid, yenna-k Muḥend ata yewweḍ-d, isawel-iyi-d tout ça, mais i k-d-iniɣ la vérité, i k-d-iniɣ, tellement, j'ai fait un déménagement, j'ai changé de maison, d'ailleurs, xedmeɣ-as même i netta une petite vidéo n wexxam-nni i beddleɣ akken. Ẓer dagi déménagement. Déménagement, am akken tɛawdeḍ talalit. D ṣṣeḥ, ih. Ah, vraiment, c'est incroyable, hein. Yenna-d Ḥmed, ruḥet-d, yenna-k mi atan yettdéménager. Wellah, ar déménager, ar xedmeɣ un déménagement, fkan-iyi une maison, lqaɛa, jardin, tout ça. Mais tura, ça va. C'est-à-dire, lukan i k-mazal akka tura, ad k-id-invitiɣ, mais ur ttiliḍ ara à l'aise, c'est-à-dire, ur ttiliḍ ara à l'aise, mačči, mazal ikarṭunen, mazal ur fsin ara, mazal. Ẓer amek déménagement dagi. Awa, tikkelt-agi nruḥ ar Saint-Malo, nekk d Ḥamid. Nruḥ ar Rennes. Direct ar ɣur ar Montargis-agi, ruḥ direct, ruḥ direct. U xlaṣ, c'est bon. Axaṭer tura, c'est-à-dire, axaṭer sɛiɣ deux maisons. Bon, mi ttdéménager-agi, obligé, la famille tettili deg uxxam-nni nniḍen. Mais tura dayen, tura aql-aɣ dagi, nfett akk ikarṭunen, nettqeɛɛid iman-nneɣ. Donc, l'appartement-ina ad yewjed. Très bien. Voilà, ad yewjed. L'appartement, taqcict-nni-inu, taqcict-nni-nwen, taqcict-nni n Yiɣil Buzal. Bien sûr, tin n Yiɣil Buzal, ih. Voilà, ines, voilà, nettat umi t-kriɣ, donc, c'est un appartement à elle. Très bien. Voilà. Très bien. Yaxi, les études, ça va, elles avancent. Attan master 2, teqqar, très bien. Très bien, très bien. Teqqar à l'université n Macron. Ah oui. Wala, ar teqqar anda yeɣra Macron. Anɛam, ih. Anɛam, ih. Ad twaliḍ, yeɛni, Ḥmed Aberkan. Je suis très content pour elle, Ahmed. Ah, moi aussi, wallah, ak-d-iniɣ ferḥeɣ-as. Ah oui. Ouais. Wala, ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, Ahmed. À la prochaine. Teslim akk ɣef wid i d-iseqsayen fell-aneɣ, Ahmed. Merḥba, slam-ik a Muḥ a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tabaɛ les lives-agi-inek, tabaɛ-ten les lives-agi. Ma ad tiliḍ akken tranquille, ad d-thedreḍ gentiment, tabaɛ-ten. Ad teslim akk. Puisque tḥawleḍ ara aman idammen n yizem. Ala, nekkini ma regmen-iyi-d, regmeɣ. Ma ulac, ma tuqeɛ-iyi-d, ma ulac, tranquille. Ah, wa tixra ad regmen, bɣan ad regmen. Ad teslim ɣef qcic-nni-k, ad teslim ɣef qcic-nni-k ameqqran, diɣen, c'est un exemple pour les enfants d'Azazga. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, c'est un exemple. Voilà. Merci. Eh ben, la prochaine fois, ki d-nexdem. Asma, la prochaine fois, ki d-nexdem un hommage en pleine montagne. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà, teslim ɣef madame. Teslim ɣef madame, ini-as, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, c'est un exemple aussi pour les femmes kabyles. Ah, merci, Ahmed. Voilà, c'est un exemple pour les femmes kabyles. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ula d nettat. Eh ben, ki d-nexdem un remerciement en direct i la montagne. Ṣaḥit a gma Muḥ, ṣaḥit, c'est très gentil. Wa kini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nekk i txeddmeḍ. Ṣaḥit Ahmed. Allez, au plaisir. Salut Ahmed. Allez, bye bye. Bonsoir à moi. Bon courage. Merci. Voilà, wagi d Muḥend Arḥab, d yiwen i iqeddcen yiwet lḥaǧa, axaṭer nekni ilaq ad teẓrem akk tamurt n Leqbayel, mačči ala ccḍeḥ i yellan. Mačči ala ddren, dreq, dbumbaq, dendreq, dbumbaq i yellan. Ala! Aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Frent. Par exemple, la randonnée. Yagi iqeddec-agi wergaz-agi tura, akked leḥbab-is, akked Ḥmed Bucafa, akked Saɛid Zennin. Ayagi iqeddcen akka. Ha? Sdikubrin-d daxel umadaɣ, ad ttruḥun ama deg Iɛekkuren, ama deg winna, di lexla, deg wasif, ad leḥḥun, ad ttwalin, ad ɣ-ttawin, ttafen iɣeẓran, ttafen les grottes, ttafen leḥwayeǧ, ttafen ixxamen n lgirra-nni, ttafen les grottes, ttafen aṭas n leḥwayeǧ, ttawin-aɣ-t-id. Ur t-nessin ara nekni, axaṭer nekni, on est un peuple opprimé, ur nesɛi ara les journalistes ara ɣ-d-yawin, ur nesɛi ara tilivizyu ara ɣ-d-yawin. Nekni tilivizyu-nneɣ, ḥaca les Turcs imaṣriyen, mais la Kabylie-nneɣ, ulac wa ɣ-tt-id-iseknen. Rrbeɛ-agi, ha neskan-awen-id la Kabylie. Le Fleuve Noir, lukan mačči d wigi ur t-nettissin ara. Amadaɣ Iɛekkuren, lukan mačči d wigi ur t-nettissin ara. Tamguṭ, lukan mačči d wigi ur nettissin, ur neẓri ara même pas d acu d tamguṭ. Lukan ad s-tiniḍ i yiwen, yella uxxam di Temguṭ, ur yeẓri ara. Lukan ad s-tiniḍ i yiwen, y a des chemins daxel umadaɣ, leḥḥun ar Ǧerǧer, ur ẓrin ara. Wigi d lɛibad iqedcen, d lɛibad ixedmen lḥaǧa, lḥaǧa vraiment yessefraḥen, d la géographie n tmurt n Leqbayel, d l'histoire n tmurt n Leqbayel. Xaṭer, attention, akken i s-nniɣ tikkelt i yiwen n lwali, Ḥmimed i s-qqaren, yesɛa 1 mètre, iɣleb ciṭuḥ Butefliqa, iɣleb-it waḥed 5 centimètres. Aqem la réunion di la wilaya, réforme de l'enseignement, réforme de l'enseignement. Nniɣ-as a weddi, nekkini, nniɣ-as, réforme de l'enseignement, nxeddem géographie s trumit. Yenna-yak netta bɣiɣ ddin lḥebs. Aw, amek? Nekk wellah ar t-id-nniɣ nniya-inu. Je vous jure ar t-id-nniɣ nniya-inu. Nniɣ-as ad nexdem la géographie s trumit. Ruḥen ar umeẓẓuɣ-is, skurkcen-as ar umeẓẓuɣ-is kra n widak yettlusun les papillons. As-qqaren lukan ad nexdem la géographie s trumit. L'histoire, ça fait s trumit. Après, ad tuɣal science s trumit, la physique s trumit. Ah oui, ça fait la géographie akk i d aproblème-nwen. Axaṭer ma teṭṭfeḍ tura, par exemple, je sais pas moi, teṭṭfeḍ un itinéraire, neɣ ad d-tikriḍ akka lḥaǧa, ad tafeḍ une roche. La roche-nni, deg-s testeɣraḍ, c'est physique. Après, deg-s la géographie, c'est normal, anda d-tekka. Après, l'histoire. Safi ma txedmeḍ géographie s trumit, Safi science-nni ad tuɣal s trumit diɣen. Puisque ad teɣreḍ la roche-nni, la physique s trumit. Nat amek i s-qqaren, la biochimie, chimie, la roche-nni axaṭer amek ad tt-teɣreḍ. Anda d-tekka, anta lǧiha, ad tuɣal akk, c'est-à-dire ad yuɣal kullec s trumit. Amek i qqaren tabɣa ad d-ini lḥebs. Nniɣ-asen kan, ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, nniɣ-ak-d kan akkagi. C'est tout. Dɣa ffɣeɣ-d di La Réunion i ǧǧiɣ-ten. Ad k-rren ar lḥebs, ih. Ad k-awin ar lḥebs, am unac, ih. Dɣa ffɣeɣ-d, dayen. Nekk nniɣ-t-id, nɛas, a wlidi, tebɣam la réforme de l'enseignement, ayaw ad nxedmet la géographie s trumit. Ayɣer ad sɣareɣ nekk Lbuḥturi neɣ Abunewas neɣ ad sɣareɣ nekkini ayen at, amek i s-qqaren akkenni tura, Lɛuruba neɣ ad sɣareɣ nekkini l'islam neɣ, non, sɣareɣ, acu-yi-ten wagi nekkini, ils sont loin de moi, c'est à 4000 kilomètres de moi. Ama d Muḥemmed-nsen, ama d ṣṣeḥra-nsen, ama, nekk ur ttalaseɣ ara deg-sen. Ad ɣreɣ nekkini ɣef tmurt-iw, awen. Voilà. Maɛlic, tura rrbeɛ-agi, akka d-nniɣ, akka ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, d ayen yelhan i d-snulfan. Diɣen takit ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa. Mazal leḥwayeǧ ay ckit-ent di tmurt n Leqbayel. Par exemple, le ski. Ur t-nesɛi ara. Les skieurs, ur ten-nesɛi ara nekkni. Ilaq ad nexdem. Ad nexdem des trucs de ski. Di tmurt-nneɣ Ǧerǧer, nesɛa Ǧerǧer, yesɛa adfel. Ad nexdem yiwet lḥaǧa nniḍen ay ckit. La natation. Nesɛa lebḥer, nesɛa asifen. Nesɛa, par exemple, a sidi, amek i s-qqaren akkenni, amek i s-qqaren tura, barrage-nni Taxuxt. Nxeddem la natation deg-s. Ih. Ad nexdem la natation, ih. Ad nexdem des concours deg-s de natation, ih. Yerna ad yerruysi, ih. S les barques neɣ s ufus. Bon, maɛlic, tura nekkni nettwaḥqer. On est un peuple ddaw tqenṭert. Aql-aɣ ad nettseyyi, necgugel-d akk ɣer tqenṭert-nni. Kul yiwen amek, wa ijebbed-aɣ deg iḍarren bac ad nṣubb. Ifessawen ulac wara ara ɣ-d-irefden. Ad nettseyyi, ma nruysi ad nali, ad nali. Atan waqila, il paraît que llan wid i d-yulin ar tqenṭert d ṣṣeḥ. Ɛeddan-d s tkeryas, mais atan izitin a ɣ-d-jebden, a ɣ-d-kkaten ar ifassen bac a ɣ-sseɣlin ar lqaɛa. Donc, wissen ma d-nali ar tqenṭert, mais ahat ad d-nali. Ad d-nali, axaṭer ma tettwaliḍ lɛibad yettawin drapeau n Msali Lḥaǧ, tameṭṭut-is d taṛumit, texdem-itt nettat, ttawin-tt ad ttɛeggiḍen, Ǧazairuna, Ǧazairuna, ur meyyzen ara, même pas comme quoi drapeau-nni ttawin deg ifassen-nsen. C'est un chiffon. Iwɛer ciṭuḥ, iwɛer ciṭuḥ. Iwɛer ciṭuḥ. Ad nwali ma ara wa d-yalin. Mehdi Yusef. Aucune réponse. Louise, Louisini. Ad d-yali uchanteur-agi, atan mi. Ahat ma ad aɣ-d-iqṣer ci abɛaḍ tuɣac. Louise, Louisini, azul fell-ak a gma. Aha, ḍraɣ-d ass-agi, a sidi. Ẓriɣ belli ula d wagi d yiwen yettawi nnif, yettɣaḍ-it lḥal, d yiwen iḥemmlen taqbaylit. Ma wen-iniɣ iḥemmel taqbaylit, iḥemmel taqbaylit. D afennan, tessnem-t akk, meɛna plusieurs fois meskin yessawal-iyi-d, nettqeṣṣir akka de temps en temps, yettawi-t, yettawi-t, ur ẓriɣ ara, yettḥussu, yettqraḥ-it wul-is. Bon, ẓriɣ d afennan quand même, d'un côté, amek akken, ad yessusem, yettarra ar wul-is, ad t-id-yini d asefru. Nekkni ilaq ad s-nsemḥes, meɛna des fois, diɣen afennan, alufan ad ibeɛzeq, akken yeqqar Lwennas. Beɛzeq-d ciṭuḥ a gma. Non, ur yezmir ara. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Raḥim plombier. Ah, plombier, la ḥwaǧeɣ plombier, a Ddin Muḥemmed. Aba xedmeɣ lavabo ma xedmeɣ-t. Ddin Ṛebbi akken ḥwiǧ meqqar. Azul fell-ak. Azul fell-awen. Azul a Raḥim. Allah ṛeḥwa. Ɛeslama-nwen. Ana Fransa tikkelt-agi. Allah. Am lkabni, l'internet. Sumara. Amek? Sumara. Agi tceggeɛ Sumara, acalimu. Agi tceggeɛ Sumara. Wallah ma fehmeɣ, wallah. Akka tseqsiɣ kan, tselleḍ-iyi-d akka neɣ ur tselleḍ ara? Sellem-iyi-d. Voilà, akka i selleɣ-ak, nruḥ. Est-ce que sellem-iyi-d? Nɛam, oui, azul fell-awen. Mselxir fell-awen irkul. Azul. Azul a Raḥim. Azul fell-awen. Azul a Ǧama, atan ikcem-d uḥbib-iw Ǧama, wakli atan deg Fransa kif kif. Atan ikcem-d ar live-agi-inek. Bɣiɣ ad tehḍeḍ seg-na f leɛruc neɣ f widak i d-iruḥen ar la marche-nni ar Alger. Non, ma d tiqenṭert. Allô? Allô? Hḍer a gma, hḍer. Est-ce que tu sens? Allô? Ulac, on n'arrive pas. Ulac a gma, ruḥ ṣṣut-ik ayen akka. Neɣ iruḥ. A Dda Ḥmed. Azul a Lwiz, azul a Lwiz, Lwizini. Azul a fell-ak, azul fell-ak. Azul akk Imaziɣen. Azul fell-ak. Azul fell-awen a Dda Ḥmed. Ẓriɣ, wellah, ar parmi les chanteurs, ar parmi les chanteurs telliḍ keččini, ila Mexluf-nneɣ, yeɛni, i d-yeddan akked ccɛeb. Akka s-nsemmi ccɛeb, ya. Ccɛeb, nekkni d ccɛeb a Dda Ḥmed. Yella Ṛebbi deg igenni, nekkni di lqaɛa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wellah, ad k-d-iniɣ la vérité. Walaɣ Mexluf-nneɣ, twalaḍ tagi Tizi Wezzu. Keččini diɣen taki, yettɣiḍ-ik lḥal mliḥ, mliḥ. Vraiment chapeau, a gma Lwiz, Lwizini. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, vraiment i k-ḥemmleɣ. Surtout, surtout, nekkini, lɛebd ara yettḥussun. Yettḥussun. Ttekksen-as tabbuct deg yemma-s, yettɣiḍ-iyi lḥal nekk. Lɛebd ur t-id-uqeɛ ara lmeɛna, yettɣiḍ-iyi lḥal. Diɣent. Nniɣ-ak a Dda Ḥmed, ini-d yiwen, acu-t akka tuɣac-agi-inek, ahat tḥemmleḍ, ahat akka, ahat akka. Nniɣ-as nekk leḥmala-w tamezwarut, yella Ṛebbi sebḥanu, llan imawlan-iw, tis tlata d taqbaylit. Voilà. Nniɣ-as d tamaziɣt, axaṭer mebla tinna ur nezmir ara ad nerfed aqerru-nneɣ a Dda Ḥmed. Ay akken i k-yehwa txedmeḍ. Nekkini, pour moi, tamaziɣt, c'est une culture. Autre chose, mi tt-tefreḍ, c'est une autre culture. Tagi ilaq ad tt-rren akk medden deg uqerray-nsen. Bla la culture-ik, ur tezmireḍ ara ad trefdeḍ aqerru. Impossible. Ur ẓriɣ ara acu ad tesɛuḍ icaṭuten anda i k-yehwa teddiḍ. Mais bla la culture-ik, ur tezmireḍ ara ad tḥerkeḍ. Fais ce que tu veux. Awal tenniḍ-t-id, lǧib-ik, tzemreḍ ad t-id-teččareḍ. Tzemreḍ ad d-treḍleḍ, tzemreḍ ur ẓriɣ ara d acu. Lameɛna, les valeurs, les valeurs, neɣ la culture-agi, les valeurs, c'est la culture, bien sûr, tout ce qui est culture, tout ce qui est valeur, ur ttwarḍalent ara. Ur zmireɣ ad d-reḍleɣ nekk ar Waɛrab 20 000, c'est des valeurs, neɣ c'est une culture. Ur zmireɣ ad d-reḍleɣ ar Urumi une culture, neɣ des valeurs. Ur zmireɣ, impossible. Ur ttwarḍalent ara. Ur zmireɣ ara. Oui, oui. Ḥaǧa-agi d nekk, ar ɣur-i tella, gar-aneɣ s Leqbayel i tella. Voilà, c'est ma culture, c'est ma vie. Tura a Dda Ḥmed. D idammen-iw. Oui, oui. Abrid, abrid. Idammen ttwarḍalen. Wellah ar idammen ar ttwarḍalen. Lameɛna a gma, l'identité, la culture, les valeurs, la ddif, lḥerma, akk ayen yellan taqbaylit, surtout taqbaylit ur tettwarḍal ara. Ur zmireɣ ara ad d-reḍleɣ nekkini taɛrabt pour quelques secondes neɣ pour quelques heures, ad hedreɣ yis-s bac akken ad défendre. Ala, Ur tt-rḍaleɣ ara. Impossible. Nniɣ-ak mreḥba s win d-yernan, s win d-yefkan, s win d-yernan. Ma d win imudden akkin-a ur t-neḥwaǧ ara a Dda Ḥmed. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, wallah. Ma d win i d-yernan, d win i d-yewwin akk, aql-aɣ dagi ɣur-s, aql-aɣ akk d atmaten, aql-aɣ afus deg ufus, s yis akk ara neṭṭef d tigejdit am akken qqaren, ma yella d win ara yekksen, wellah a Dda Ḥmed, nekkini ma steɛṛfeɣ yis, yakan ad t-salin s aggur. Ah, c'est sûr, win iban. Ur steɛṛifeɣ ara yis. Lameɛna llan lɣaflin, am akken qqaren, llan lɣaflin ttwalin la quantité, ur ttwalin ara la qualité. Ouais. Dagi akk i sen-truḥ i kra n yemdanen. Acu kan d lhedra, d lhedra gar-aneɣ, awal yettawi-d wayeḍ, tamusni ad tekcem ciṭ ciṭ. Ciṭuḥ, ciṭuḥ kan. Ouais. Illa lemtel, par exemple, ma tleḥḥuḍ s tkeṛṛust à 50 à l'heure, txedmeḍ accident. Oui. C'est-à-dire tewteḍ ttejra neɣ tewteḍ abɛaḍ. Qqaren-ak le choc-nni, le choc-nni, amecki teɣliḍ di quatrième étage ar lqaɛa. 50 à l'heure. Ma telḥiḍ à 100 à l'heure, le choc-nni, ma txedmeḍ l'accident, neɣ acu, le choc-nni, amecki teɣliḍ di 36 étages ar lqaɛa. Oui, oui. Alors, nekkini, par exemple, leḥḥuɣ s tkeṛṛust d aɛrab, xedmeɣ l'accident. Ɣliɣ-d, xedmeɣ l'accident à 100 kilomètres à l'heure, le choc-nni imettel-d kečč d aqbayli 36 étages ar lqaɛa. Tfehmeḍ-iyi-d acu ara k-d-iniɣ? Nekk a gma, keččini d aɛrab, txedmeḍ accident. Txedmeḍ accident s tkeṛṛust. 100 kilomètres à l'heure. Yella wacu k-yuɣen. Nekk d aqbayli. Ɣliɣ di 36 étages ar lqaɛa. Je sais que c'est, on est dans le même pétrin. Lameɛna, nekk ɣliɣ di 36 étages, kečč txedmeḍ l'accident. Kečč d aɛrab, nekk d aqbayli. C'est-à-dire, quand même, il y a toujours une différence. Xas le choc est le même, la chute est la même, lameɛna, kečč d aɛrab, nekk d aqbayli. Mais a Dda Ḥmed, mačči d kečč ad d-yinin akka. Normalement, qqaren-ak iberdan di lqaɛa. Wagi d awal lɛali i d-tenniḍ, ɛla kulli ḥal. Lameɛna, d Ṛebbi i d-yezwaren, yenna-d akka, yefka-k-id kečč d aqbayli. Voilà, d win akka i d-ixelqen. Xas nettɛici ensemble. Acuɣer i t-id-nniɣ akka tura? Xas nettɛici ensemble. Nettɛici deg yiwet tmurt ensemble. Lameɛna akken yebɣu yili. Toujours, on a une différence. On a une différence. Keččini, nekkini ɣliɣ di troisième étage. Keččini txedmeḍ une chute, xedmeɣ une chute de 30 étages ar lqaɛa. Keččini txedmeḍ accident à 100 kilomètres à l'heure. C'est-à-dire, toujours, il y a une différence. Xas le choc est le même. Lameɛna, il y a la différence. Keččini truḥeḍ-d akka, nekk ɣliɣ-d akka. Kečč d aɛrab, nekk d aqbayli. Keččini s yisem-ik, netta s yisem-is. Mkul yiwen ad iqader isem-is. Kečč d aɛrab, nekk d aqbayli. Ṣafi, kul yiwen deg ubrid-is. Amek ara awiɣ drapeau-inek keččini? Tleḥḥuḍ s tkeṛṛust, txedmeḍ l'accident à 100 kilomètres à l'heure, nekkini ɣliɣ di deuxième. Amek ara awiɣ drapeau-inek akka? Keččini drapeau-inek tugiḍ ad t-tawiḍ. Nekk ad awiɣ drapeau-inek. Nekk ɣliɣ di 32e étage. Xas le chute, xas la chute, neɣ le choc est dans le même degré. Mais drapeau-inek weḥd-s, drapeau-inu weḥd-u nekkini. Ur txeẓẓir ara akken le choc. Awal-agi. Dda Ḥmed. Oui. C'est pas facile d'avoir une personnalité. C'est pas facile. Voilà, voilà, d annect-agi, justement, d annect-agi, lehdur-agi, nekk lehdur-agi, lehdur d yiwen meḥsub, ukud qeṣṣreɣ zgelli, yefka-yi-d akka une idée f ccɣel-agi, ad k-yeqqar c'est la même chose. C'est-à-dire nekkni, par exemple, nekki d aqbayli, nehreɣ s tkeṛṛust, xedmeɣ l'accident à 100 kilomètres à l'heure, égal, le choc-nni xedmeɣ à 100 kilomètres à l'heure, c'est égal à win ad d-iɣlin 30 étages, neɣ 15 étages, bon, winna d aqbayli, nekk d aɛrab, c'est-à-dire, il y a quand même, A xuya, netta yeɣli di le bâtiment, nekk xedmeɣ l'accident, c'est vrai, le choc est le même. Akka, meɛna netta yeɣli di le bâtiment, nekk xedmeɣ s tkeṛṛust. Safi, netta d aɛrab, nekk d aqbayli. Ur ttemsefham ara. D lekdeb. Ulamek keččini txedmeḍ, nekkini ɣliɣ di le bâtiment, keččini txedmeḍ s tkeṛṛust. Xas le choc est le même. Xas le, akken yebɣu yili. Xuya, kul yiwen deg ubrid-is, akken qqaren. Kul yiwen amek i d-yeɣli. Kul yiwen amek i d-yeɣli. Tura akk ad tt-nḍewwer, par exemple, mačči d aɣelluy. Ad tt-nḍewwer ar wayen yelhan, ar wayen yessefraḥen. Xaṭer nekkini acuɣer i d-wwiɣ aɣelluy-agi? Xaṭer aql-aɣ ad nɣelli. Akken i ɣellin nutni, ara nɣelli nekkni. Ula nutni ɣellin. Ma wwiɣ-t-id parce que nutni ɣellin, nekkni nɣelli. Tura Ar ger ifassen n llafɛa ara ɣ-isetten. Setten aqbayli-nni i d-iɣlin i dixième étage, setten aɛrab-nni i ixedmen takeṛṛust, ulamma nutni normalement mačči s tkeṛṛust, normalement s uleɣma xedmen l'accident. Aleɣm ileḥḥu ara 100 kilomètres à l'heure. Oui, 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 d ṣṣeḥ, d tidet. Non, iwar, abrid, non, fehmeɣ-ak d acu bɣa ad d-tiniḍ. Lmeɛna-inek tban, iswi-inek iban, lameɛna a Dda Ḥmed, llan les rotaristes. Ouais. Amdan tura ɣas thedreḍ ass-a ad k-yergem, azekka waqila ad s-yini d ṣṣeḥ, sel azekka ad s-yini Dda Ḥmed d tidet i d-yenna. Llan wigad, xaṭer non, ma yergem-ik-id. Aɣyul yella toujours en retard. Ma yergem-ik-id, ur k-yettɣaḍ ara lḥal. Ur k-yettɣaḍ ara lḥal ma yergem-ik-id. Axaṭer rregmat. Rregmat. Nekkini, par exemple, sɛiɣ lɛeqliya n weɣyul. Ayɣer? Parce que ad d-teḥkuḍ taqsiṭ, ur ttaḍsaɣ ara imir. Nekkini am uɣyul, en retard toujours. Ayɣer? Parce que nekk d axxam-iw, par exemple, axxam-nneɣ di tmurt, d aɣyul i t-yebnan. Safi, ksiɣ aɣyul, rekbeɣ aɣyul. Safi, am uɣyul nekkini, c'est-à-dire ur ttaḍsaɣ ara imir. Ama d après, sɛiɣ retard, d ṣṣeḥ. Ay d-teḥkuḍ taqsiṭ. D'ailleurs, a Dda Ḥmed. Aḥmed, Aḥmed. Ccɣel-agi d-tenniḍ akka, d'ailleurs, ayen akk i ɣ-inefɛen, ayen akk i ɣ-d-yessekren, neḥqer-it. Neḥqer-it. Wagi ilaq ad t-rren deg uqerray-nsen. Ayen akk i ɣ-d-ifkan lfayda, ayen akk i swayes i d-nebna taqbaylit, neḥqer-it, nmudd lfayda i win i ɣ-ibeɛden. Nttcekkar-it axaṭer ibeɛd-aneɣ. Wagi amek ara s-tesfehmeḍ i yiwen, ad s-teskecmeḍ s aqerru, ilaq lweqt i wakken ad iẓer iman-is d acu-t meskin. Xaṭer yuḍen. Tagi c'est une maladie, a Dda Ḥmed. Ur ẓriɣ ara, c'est une maladie, est-ce que c'est une maladie neɣ on se méfie? Nekk ay d-ḥkuɣ tura taqsiṭ. Ay d-ḥkuɣ taqsiṭ, la première chose ara xemmeɣ d aqbayli. Luked Muḥuc, c'est-à-dire sɛiɣ aqbayli, sɛiɣ Muḥuc deg uqerruy-iw. Waqila wagi fell-i i tt-id-yeḥka. Dagi ara xemmeɣ. La première des choses, waqila fell-i i tt-id-yeḥka. Umbeɛd, asmi ay meyyzeɣ, 2 heures, 3 heures après, bon, 3 heures du matin, après ad uɣaleɣ ad ttaḍsaɣ, parce que dayen, kkseɣ akk ccek belli mačči fell-i i tt-id-yeḥka, mačči, parce que qqareɣ lɛeqliya Muḥuc, safi teṭṭef waḥed 2 sswayeɛ, lɛeqliya Muḥuc. Après, ad fehmeɣ ayen i d-teḥkiḍ akkenni, la blague-nni. Après, sin as-iniɣ, lɛerḍ ṣṣeḥ, luzini, ad d-iḥka taqsiṭ ay acek-itt. Safi ad wteɣ waḥed 4 sswayeɛ, d wamek ad tḍewwer akk daxel idammen-iw. Ula d idammen-iw nekkini, deg-sen idammen n Waɛrab, deg-sen idammen n Leqbayel, deg-sen pétrole, deg-sen idammen Iṛumyen, deg-sen idammen inu nekkini meḥsub personnel. C'est-à-dire, kulci yexreb, kulci, kulci, ula ccix lǧameɛ ixdem lḥeqq-is. Tura a Dda Ḥmed, les difficultés-agi yellan. Tura am akken s-iqqar, nniɣ-ak-d awal-agi, nniɣ-ak-t-id wa s-d-ɛawdeɣ, iberdan di lqaɛa. Axaṭer mi ara d-trebbiḍ un enfant, un bébé, un bébé ad t-tefkeḍ ɣer lakul. U ẓran akk tura, lɣaci ẓran akk d acu yellan di lakul n Lezzayer. Mi ara t-id-sɣaren a Dda Ḥmed, yewweḍ 20 neɣ 15 n sna, 25 n sna, 30 n sna, amek ara s-tɛawdeḍ ttelqim? Axaṭer netta, déjà sxeṣren-as ttelqim-is, ayen swayes i t-id-yefka Ṛebbi sebḥanu, kksen-as lmux-is, plaṣan-as lmux nniḍen. Ouais. Amek ara s-txedmeḍ i wakken ad tt-id-terreḍ d netta? Ilaq leɛtab, d wigad d irgazen i yettawin nnif, tinzar, am akken qqaren s teqbaylit, tinzar. Ilaq d wigad i yettawin nnif i wakken ad tt-id-terreḍ d netta. Tura akka, a Dda Ḥmed, keččini ɣer tura akkagi, des fois akkagi treffuḍ ciṭuḥ. Amdan ad s-teqqareḍ keččini d kečč, netta ad k-iqqar nekkini mačči d nekk. Ad yaf les difficultés, puisque akken i yeɣra lakul a Dda Ḥmed, d l'arme. D l'arme n ddunit. C'est l'arme, c'est vrai. L'information est l'arme. Voilà. Keččini tesɛuḍ les difficultés akked kra n yemdanen, ad s-d-tiniḍ awal ad ixleɛ, puisque akken i d-ikker yufa skecmen-as ar lmux-is ayen swayes ur yezmir ara ad ixdem l'avenir n yiman-is personnel. Ouais. Tekcem ar lmux-is. Donc, i wakken ad tt-id-tqelɛeḍ, d acu a Dda Ḥmed, d ttejra, mačči d anegzum ad tt-tgezmeḍ. D aqlaɛ, ilaq ad d-ddun iẓewran. Wallah, ad ddun iẓewran. Keččini tura a Dda Ḥmed, ayen akka ara txedmeḍ, mačči d ayen umecṭuḥ ara wayen ara txedmeḍ a Dda Ḥmed. Meqqer mliḥ. Mais win ara k-id-ifehmen, ha? Win ur k-nefhim ara s yini lɛebd-agi, atan ur Aql-aɣ a gma Lwezini, aql-aɣ nessaweḍ, nessufeɣ-d l'Algérie kamel, nessufeɣ-itt-id ar ubrid. Yeɛni, s yis-k ula d keččini, parce que awal-agi d-tenniḍ akka, tenniḍ-it-id plusieurs fois. Awal-agi d-tenniḍ akka, tenniḍ-it-id plusieurs fois, u slan-as-d lɣaci, u s yis-k ahat ula d keččini, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ma ur tesɛiḍ ara akk, tesɛiḍ 30, 40%, lehdur-agi d-teqqareḍ akka tura, tenniḍ-ten-id déjà plusieurs fois, slan-as-d medden, eh ben, tettekkiḍ, justement, i usuffeɣ-agi d-nessufeɣ akk lɣaci ar ubrid, ugin adabu-agi. Ayagi, ad k-d-iniɣ la vérité, a Lwezini, a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tu m'as encouragé aussi, tu m'as encouragé, tu m'as aidé peut-être à continuer dans la bonne voie, à continuer à crier aux gens, a wlidi, ayagi iḍerrun akka, a wlidi, aql-aken-id dans la merde. Kkret, kkret, sfeḍet iẓẓan a sidi, dayen. Dayen, sfeḍet iẓẓan, ssiredet iẓẓan-nwen. Mačči d Ḥmed Uyeḥya i wen-yessirden iẓẓan, netta i wen-yessamsen. Amek ara ken-yessired iẓẓan netta? Ssiredet kunwi, ɛeggḍet kunwi. Ahan ar din i nessufeɣ. Aql-aɣ, ça fait, c'est la deuxième année qu'on fait les lives. Bon, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Je remercie akk ugad i d-itabaɛen, akk ugad i yi-ḥemmlen, ugad i yi-yessnen, ugad i yi-ttqadaren, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ula nekk ttqadareɣ-ten. Je remercie ugad i yi-d-ireggmen, axaṭer même rregmat-nni nefɛent-iyi nekkini, axaṭer ils me font réagir autrement aussi, pour peut-être corriger, pour Rregmat, rregmat a Dda Ḥmed, d tamusni. D tamusni, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Rregmat d tamusni, win akka d ayen i yessen, axaṭer tura ma yebɣa ad d-yefk yiwen tikti, mačči s rregmat ad tt-id-imudd. Ad tt-id-imudd s tmusni, tmusni. Donc, rregmat, mi ara k-id-yergem, yefka-tent-id d rregmat n lqella n tmusni. I ma k-iniɣ, ad k-d-iniɣ la vérité, hein. Aql-i 12 millions de Kabyles, 12 millions de Kabyles i d-iceggɛen des trucs énormes. J'étais touché. Ad k-qqaren a Dda Ḥmed, txedmeḍ lḥaǧa, neḥfeḍ leḥwayeǧ ar ɣur-k, on a appris beaucoup de choses ar ɣur-k. Imagine, 12 millions. Tilivizyu n Lezzayer ur tesɛi ara, TF1 ur tesɛi ara, a ddin n Rebbi. Bla Rebbi ma tesɛa s TF1 12 millions d'auditeurs ara s-d-iketben, ad s-inin, voilà, temliḍ-aɣ-id, temliḍ-aɣ-id, temliḍ-aɣ-id. 12 millions! Mais c'est pas possible, ça. Imagine-toi, tu reçois 12 millions de personnes, ad k-inin, a Dda Ḥmed, ḥfeḍ ɣer ɣur-k aya, a Dda Ḥmed, ḥfeḍ ɣer ɣur-k aya, a Dda Ḥmed, ḥfeḍ ɣer ɣur-k aya, a Dda Ḥmed. Mais c'est, C'est un honneur. C'est un honneur pour moi. C'est un honneur. Meɛna, ayɣer mačči d lakul ara yesḥefḍen annect-agi? Ayɣer armi d asmi i d-iffeɣ Facebook-agi, i d-nruḥ nekni à l'étranger, ara d-ndikuvri annect-agi? Ruḥeɣ dans des bibliothèques dagi, ufiɣ taktabt n Bumedyen, uɣeɣ-tt-id 50 euros, ufiɣ taktabt n Butefliqa, uɣeɣ-tt-id 45 euros, ufiɣ taktabt akk wigi, ayen iṭeḥḥanen-agi, akk ibaṭaren-agi, ḥaca-k, yettwasexdamen akk par l'État français, ufiɣ d leɛǧeb a winnat, iɣaḍ-iyi lḥal, iɣaḍ-iyi lḥal. U tiktabin-nsen ttnuzunt, ttnuzunt, u qqaren-tent di lakul dagi, a sidi, alors que ad txeẓreḍ Masinisa ur yesɛi ara taktabt, ad txeẓreḍ Jugurtha ur yesɛi ara taktabt, ad txeẓreḍ winat, Muḥend Saɛid Aɛrab ur yesɛi ara taktabt, Ferḥat ur yesɛi ara taktabt, Lwennas Meɛtub ulac taktabt. Dihya, ur mi qqaren la kahina, ɛreq ddin yemma-tsen, ulac taktabt. Yettuɣaḍ lḥal. Cacnaq, les origines-nneɣ ɣban-ten par l'intermédiaire de la France, bien sûr, tettekki Fransa. Tettekki Fransa à 100%. Tura ara ttakin lɣaci, Leqbayel beaucoup plus, je parle des Kabyles, moi je m'en fiche de Bnu Hilal. Ur d-qqar meɛna nekkini les Algérois, neɣ Relizane, neɣ Wehran, neɣ je m'en fiche, neɣ Tlemsaniya, parce que wigi ẓriɣ belli d ayen, wigi meḥsub ddexxan mebla times. Ddexxan mebla times. D widak ur nettamen ara s ddexxan, ulac times. Ddexxan yella, times ulac. Ala, ma yella ddexxan tella tmes. Tella tmes, oui. Asmi walaɣ, asmi ɣriɣ, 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 ad ttɛawadeɣ, ad ttɛawadeɣ, walaɣ, awah, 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 xaṭi, nniɣ-as a gma, yečč Fox, ur yetett ara waɛrab. A Fox ay yečč, mais aɛrab jamais yečč. Ad tawiḍ akal-iw nekkini, bla Rebbi ur tewwiḍ. S tektabt-ik Leqran, bla Rebbi nekk ur tewwiḍ. Iwɛer a Dda Ḥmed, iwɛer. 300 mètres carrés n wakal, s tektabt Leqran. Bla Rebbi deg yemma-k ma tewwiḍ ula 0 mètre carré n wakal la Kabylie. Ur ḥwaǧeɣ ara taktabt-ik. Ula k-sɛiɣ taktabt-iw nekkini. Ula k-yeǧǧa-yi-d Cacnaq taktabt ula. Yeǧǧa-yi-d Kusayla taktabt. Netta i yenɣan Ben Ɛuqba, Ɛuqba-nni, asalopard. Yeǧǧa-yi-d Dihya taktabt. 300 mètres carrés n wakal bla Rebbi deg yemma-k tewwiḍ-ten. Nuɣal nettak-asen imerṣun n wakal. Nuɣal nettak-asen tilawin, nnan-asen tilawin. Nuɣal d lexwal-nsen nekni. Wellah, lukan ad zluɣ yelli ur tt-tuɣeḍ. C'est bon, kfaya, kfaya. Ini-ak a Dda Ḥmed, ini-ak Lwennas ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ini-ak arrac ḥefḍen ur ẓran ayen uran seg uyeffus a gma sneṭq-it. Ayen ara ḥefḍen tura, i d-zerɛen akk ass-a. Wigad i iḥefḍen a Dda Ḥmed tura, asmi ɛumen deg isennanen, atan kkren-d. Rruṭar yella, mais acu ten-iǧǧan ar ass-a, lemmer d lebɣi ukan akk am Leqbayel, si melmi yukin, si melmi d-nnan ala? Si Akka a Dda Ḥmed. Si melmi d-nnan neɛya, mi widak-agi d-yekkren tura, wigad-agi i yesɛan rruṭar, armi sen-yentu usennan, tewweḍ ddaqet s iɣes. Lemmer d lebɣi mačči ass-a. Axaṭer a Dda Ḥmed, nniɣ-ak-d yiwen n wawal. Tura ma k-kksen iman-ik ad tettɛacaḍ s wayla medden, d tagi akk i newwi d leɛtab ass n wass-agi ad t-nettɛaca ass-a. Ulac aqbayli, sauf wigad i yeṭṭfen di nnif-nsen, d widak ara d-yettakin ass-agi, rnan-d ar widak i ifaqen. Ulac wara yettɛacan s yiman-is. Ad tafeḍ yettugad ula d tili. Alo, yella umundul n Arif-ik neɣ ala? Ulac-it a Dda Ḥmed ass-agi, atan axaṭer atan deg studio. Atan deg studio a Dda Ḥmed. Voilà. Awa, a Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed. A Dda Ḥmed, umayen-agi mačči n ccna. Umayen-agi. Maɛlic, xaṭi, wellah ar xaṭi, ad k-d-iniɣ la vérité, hein. Ɛla kulli ḥal, llant tezlatin n wass-a, ɣef le thème n wass-a. Lameɛna, a Dda Ḥmed, ilaq, qqaren-ak awal iferru awal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ayen yelhan i d-tenniḍ. Lameɛna, wellah, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ilaq ce qu'on appelle une revendication, neɣ, amek ad d-iniɣ, une manifestation. D acu la manifestation? Ma s le message, tu manifestes. Ma s leɣna, tu manifestes. Ma s uɛeggeḍ, ma yella ur theddreḍ ara d agugam. S uɛeggeḍ, tettɛeggiḍ kan, ha, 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 tu manifestes. Ma yella d tikli, la marche, tu manifestes. Ma yella, c'est-à-dire, quand même, c'est ça le choix, hein. C'est ça la manifestation, hein. C'est ça la revendication. Mačči la revendication ur tesɛi ara kan ilaq ad tketbeḍ, neɣ ilaq ad thedreḍ, neɣ ilaq ad d-tiniḍ, neɣ ilaq ad tennaɣeḍ, neɣ ilaq ad terẓeḍ. La revendication, c'est par tous les moyens. Oui, oui, d ṣṣeḥ a Dda Ḥmed. Oui. C'est par tous les moyens. Voilà, par exemple, il y a des chanteurs i ixedmen un silence. Ur d-nnan akk acu d-nnan. Kečč aql-ak tu es un chanteur, aql-ak thedreḍ-d ass-agi. Il y a des chanteurs i iruḥen silence. Ulac acu d-nnan. Peut-être le silence-nni ahat aussi yesɛa azal-is. Oui. Yesɛa azal-is. Voilà, mais il y a des chanteurs, diɣen takit, amek ad d-iniɣ, ma akken i teṣfa, ma akken i telha. Ils sont là. Après, ulac-iten, winna, c'est pas le silence. Oui, oui. Winna, attention, winna, c'est des chanteurs du pouvoir, c'est des chanteurs, ur ẓriɣ amek ara k-ssfehmeɣ, hein. Corrompus, si tu veux. Ilaq a Dda Ḥmed, ilaq ad tɛiceḍ ass-a, ad ternuḍ i uzekka. D wagi i d aɣbel n wass-a. D wagi i ilaq ad t-iɛic umdan, d wagi i d lmanki i d aɣ-ixuṣṣen. Ouais. Ilaq amdan ad ixemmem ass-a, ilaq ad yernu i uzekka, ilaq ad yenfeɛ. Ad tnefɛeḍ iman-ik, ad ternuḍ wiyaḍ. Donc, nekkini, ce que je voulais dire à tous les Kabyles i yellan dagi di Lwari, les 45, bon, 45 Paris, 77, 93, 92, 91, 75, akk Paris, akk tqerreb mliḥ ar dagi. Ma tebɣam, la salle de fête tella, on va inviter argaz-agi lɛali, Louise, Louisini, ad t-id-ninviti, ad d-iruḥ ad iɣenni dagi ɣur-neɣ. Bon, la prise en charge, atta ɣur-i, axxam, nekk ad s-ifken axxam anda ara yili, nekk ad d-ixedmen akk tout le nécessaire. D acu, kunwi daɣen taki tfehmet iman-nwen, s'il y a des organisateurs qui sont faits pour ça, Samia Sam, que je lance un appel, ma tebɣa, xuya, pas de problème. Ad iɣenni ɣur-i, ad iɣenni ɣur-m ula d kemm a Samia, y a pas de problème. Ncallah a Dda Ḥmed, ncallah, ncallah. Voilà. Afus deg ufus a Dda Ḥmed. Ad k-d-nexdem ttawil ussan-agi akk ad d-iffeɣ ciṭuḥ n yiṭij, ad k-d-nexdem ttawil dagi, ad tɣenniḍ. Dagi iɣenna Yidir déjà dagi, en plein public, iɣenna vraiment, il a eu un public parce que la communauté kabyle teǧhed mliḥ, mliḥ i Lwari-agi, 45. Teǧhed, ma kina teǧhed, teǧhed. Voilà, c'est un appel, u ẓriɣ belli aṭas i d-ittabaɛen akka tura la région-agi. Ma tebɣam, on va essayer d'organiser, akken i nexdem pour Yidir, Idir, nekkini ad k-d-iniɣ, je regrette mi t-id-wwiɣ, xaṭer à la fin, yessexṣer-itt, yessexṣer-itt mliḥ, mliḥ. Je regrette. Ma k-d-iniɣ, je regrette, je regrette. D'ailleurs, kerheɣ-t, je l'aime pas, ur t-ḥmileɣ ara. Win ur nebɣa, win yebɣan yebɣa, win ur nebɣa ara, c'est la même chose. Voilà. Mais d acu ara yeḍrun, a Dda Ḥmed? D acu ara yeḍrun ass n wass-agi, d'après keččini tamuɣli-inek, d'après les événements-agi akk i d-yekkren, d acu ara yeḍrun ar widak i yeddan akk yid-sen? Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, acu ara yeḍrun? Ça sera la Kabylie indépendante. Oui. La Kabylie indépendante, d tagi akk ara yeḍrun d tamezwarut. Axaṭer Ɛmer Ɣul, il a annoncé, ihḍer-it-id s uqemmuc-is, ad k-yeqqar tout le monde, akk lɛibad i yebɣan ad d-ruḥen pour participer, ils sont prêts, ils sont là. C'est-à-dire, on va les accueillir. Yebɣa ad d-yini Ferḥat, yebɣa ad d-yini le MAK, yebɣa ad d-yini, il peut pas, c'est-à-dire, il voulait pas le dire, mais yeqqar, on veut tout le monde. Mais ar din i tleḥḥu. Tleḥḥu à la Kabylie indépendante, yerna ad twaliḍ. Ad tleḥḥu à la Kabylie indépendante. Tlemsan-agi neɛya deg-s. Ṣḥab Tlemsan, c'est bon. Xellṣen-ten, xedmen-asen, fkan-asen, xeddmen ɣur-sen. Quoi truḥeḍ tura dagi di Fransa, c'est des Tlemsaniens akk. Nekkini asmi xedmeɣ chauffeur de bus, xedmeɣ la formation chauffeur de bus, l'école-nni, c'est des Tlemsaniens i tt-iṭṭfen. Xelɛeɣ. C'est des Tlemsaniens. Ouais. Ttɛawan-iten Fransa, incroyable. Lukan d-tawiḍ la carte d'identité Tlemsan, pas de problème. Ayen i k-iɛeǧben ad teččeḍ dagi. Annaɣ a Dda Ḥmed, ɛni ala Tlemsan i ṭṭfen, ya? Tlemsan i tt-iṭṭfen. Ala Tlemsan i ṭṭfen, neɣ Tlemsan i yeṭṭfen Tlemsan, neɣ acki iṭerren akk di tmurt-agi-nneɣ, ya? Ouais. Ya, mélange total a Dda Ḥmed. Neɣ akka tleḥḥu, ad texleḍ. Ad tleḥḥu ar ucerreg n tmurt, ad truḥ s des États fédéraux. Nekkni d imezwura, la Kabylie-nneɣ a xuya weḥd-s, nesɛa iniɣman, nesɛa zzit uzemmur, bla Rebbi deg yemma-k am ur d-tefkiḍ ara lpiṭrul, ur teččiḍ iniɣman, ur teččiḍ ṭumaṭic, ur teččiḍ, nesɛa kullec, nesɛa lebṣel, nesɛa, ulac d acu ur nesɛa ara i tmurt-nneɣ, de toute façon. Akk lxeḍra nesɛa-tt di tmurt-nneɣ. Ruḥen sxeṣren akk les terres agricoles exprès. Bnan les bâtiments, ad tceggiɛen Aɛraben. Ama di Ṭamḍa, ama di Lwad Ɛisi, ama ara bnun les bâtiments daxel les terres agricoles. Xedmen l'usine, l'UNIAM, xedmen l'usine Sonelec, kksen tiẓurin, kksen ayen. Au lieu de construire les usines deg udrar, neɣ anda ulac tafellaḥt, ruḥen exprès. A Dda Ḥmed. Pour détruire. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, a Dda Ḥmed. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ. Ouais. Ayɣer aqbayli yeshel ad terkeḍ aɛrab, aɛrab ur yeshil ara ad t-id-terreḍ d aqbayli? Aɛrab ur zmireɣ ad t-id-terreḍ d aqbayli, xaṭer, ṣṣeḥ, ur yesɛi ara. Rǧu, a Dda Ḥmed, rǧu, rǧu, ad k-d-rnuɣ tayeḍ, axaṭer nekkini, tura ad k-tt-id-rreɣ daɣen d la réponse. Lameɛna kečč kemmel-d, ur ẓriɣ ara est-ce que ad ɣelḍeɣ neɣ xaṭi. Axaṭer aɛrab, yumen s wayen i yellan, s wayen i yesɛa, aqbayli ur yumin ara s wayen i yesɛa. C'est ça ce que je pense, nekkini, a Dda Ḥmed. Bon, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, annect-agi, aqbayli, nekk ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Lukan, tura, tura, a Dda Ḥmed, axaṭer aseggas-agi, llan kra n waɛraben neɣ kra n, ur ẓriɣ ara, di kra imukan ad k-d-yini ḥna qbayli, ana qbayli, mi yenna-t-id s taɛrabt. Ad k-yini mi ana qbayli, ḥna qbayel. Ouais. Justement, yerna s taɛrabt i k-d-yini. Aqbayli. Ad terkeḍ yemma. Lameɛna sefhem-iyi-d a Dda Ḥmed, sefhem-iyi-d a Dda Ḥmed, et pourquoi Aqbayli yeshel ad terreḍ d aɛrab, aɛrab yewɛer i wakken ad terreḍ d aqbayli. Ih, parce que aqbayli iseḥfeḍ-as waɛrab yiwet n lḥaǧa. Aqbayli, ad terkeḍ yemma-s, ulac acu ara k-d-yini. Aɛrab, ad terkeḍ yemma-s, ulac acu ara k-d-yini. Aɛrab, ad terkeḍ Lqur'an, ad k-id-yini. Aqbayli, ad terkeḍ Lqur'an, ad k-id-yini. Tfehmeḍ après amek? Lqur'an i yezwren ɣef lwaldin. Donc, a Dda Ḥmed, ṣafi d l'école, toujours ad nuɣal ar l'école. L'école, l'école détruit-ten akk. Aqbayli, ad s-terkeḍ, ad s-d-tadreḍ Lqur'an, ad k-yini, subḥan Allah, ilaq ad s-tiniḍ iḥreq ddin yemma-k, ulac acu ara k-d-yini, normal. Oui. Normal. Aɛrab kif kif. Ad s-d-tuciḍ Muḥemmed, ad k-yečč. Ad s-d-tuciḍ yemma-s, normal. Est-ce que d tanumi a Dda Ḥmed, neɣ d acu-t? D tanumi neɣ d tidet? Ils sont endoctrinés par ça. Akka, xaḍen-ten. Xaḍen-ten, sḥefḍen-asen annect-agi. Oui, oui. Wagi d aɣbel ameqqran, ur ẓriɣ ara, nekkini ur yehwa ara ɛla kulli ḥal. Nekk ur yehwa ara, a Dda Ḥmed, ccɣel-agi. Nniɣ-ak a Dda Ḥmed, tella yiwet n lḥaǧa, yiwen n wawal, d wagi akk i sen-yeččan akk iman-nsen i yimdanen. D la personnalité akk i ten-yeffɣen, teffeɣ-iten la personnalité. D'ailleurs, ma k-teffeɣ la personnalité, ulac d acu d-iqqimen deg-k. Teqqimeḍ d la carcasse. La personnalité, La personnalité, axaṭer d acu-tt la personnalité, mi ara teǧǧeḍ a Dda Ḥmed ayla-nnek, ayen swayes i d-tluleḍ ad terreḍ d awal, d awal kan, ayen nniḍen ad txeddmeḍ, ad tettxelliṣeḍ fell-as, u ad tettṣerrifeḍ fell-as, u ad tettɛetibeḍ fell-as, u ad txeddmeḍ fell-as, ayla-nnek ad teqqareḍ kan d awal kan, d awal segmi kan. Ouais. Qu'est-ce que c'est que ça, a Dda Ḥmed? La personnalité, bon, ad nruḥ tura à sociologie. La personnalité, c'est être décisif. Décisif, c'est-à-dire, ma tuqmeḍ, c'est-à-dire, akka, d taɣaṭ xas tufeg. Tfehmeḍ? Oui. C'est la personnalité. D taɣaṭ xas tufeg. Akka la personnalité-inu kini. Mais, Mais a Dda Ḥmed, mais a Dda Ḥmed, semmeḥ-iyi. Mais les résultats, a Dda Ḥmed, semmeḥ-iyi, leɛnayet-ik. Les résultats, le malheur d acu d aɣbel ameqqran. Les résultats, atna akk ad ten-nettwali. Xuṣṣen yakk. Atna yakk d leɛyub, c'est des handicaps yakk. Wayen i d-yeffɣen. Les résultats ur banen ara d acu-ten. Amek ara tamneḍ yis-sen aseggas-agi u ad tcehdeḍ yis-sen? Ar din i yetteddu. Mbeɛd, ad truḥeḍ ɣer psychologie. D taɣaṭ xas tufeg. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que tumneḍ s lḥaǧa-nni, d tinna kan neɣ xaṭi. Donc, psychologiquement, quand tu vas tin lḥeqq, tu es malade. C'est un peuple malade. Les Kabyles, c'est un peuple malade, réellement. Ils sont malades. Les Kabyles sont malades. Axaṭer, donc, ssumnen-ten, ssumnen-ten, ssumnen-ten s ddin, ssumnen-ten s Lqur'an, ssumnen-ten s lǧenna, ssumnen-ten s Lmadina Lmunawwara, ssumnen-ten s wannect-a. Pour moi, c'est un peuple malade. Ils sont malades. Wwḍen armi ad awin, ad yawi tameṭṭut-is i ccix lǧameɛ, u ad iqqim ar tewwurt, ad s-d-ixdem rruqya. Iwweḍ armi ad yawi yelli-s ar ccix lǧameɛ, ad s-d-ixdem rruqya, u ad iqqim ad yettraǧu i tewwurt. Ur ttneḥcamen, ur ttsetḥin. Donc, pour moi, les Kabyles, c'est un peuple malade. Ils sont malades. A Dda Ḥmed. A Dda Ḥmed. Oui, oui, wagi ẓriɣ-t, bɣiɣ kan i yi-d-terriḍ, donc terriḍ-d am akken xemmemeɣ nekkini. Lameɛna a Dda Ḥmed, lukan ulac aɛraben-agi, lukan ulac aɛraben-agi d Leqbayel i yellan. Akka. Lukan, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, lukan d les Allemands i d-ikecmen, neɣ d les Italiens, neɣ d les Espagnols, d acu ara nuɣal a Dda Ḥmed? Ahan ikcem-d un Allemand. Kecmen-d Ijermaniyen. Non, non, yukan qqimen les Allemands, yukan qqimen. Yukan kecmen-d qqimen, d acu ara nuɣal? Ad neqqim d Leqbayel neɣ ad nuɣal d les Allemands? Écoute, ça, écoute, awal yenna-t-id Muḥend, yenna-d Muḥend Ferraj. Kecmen-d, awal telha teqsiṭ-agi. Kecmen-d les Germains. Nessufeɣ-iten. Kecmen-d les Byzantins, nessufeɣ-iten. Kecmen-d les Carthaginois, nessufeɣ-iten. Kecmen-d les Turcs, nessufeɣ-iten. Kecmen-d les Vandales, nessufeɣ-iten. Kecmen-d Iṛumyen, nessufeɣ-iten. Kecmen-d les Turcs, nessufeɣ-iten. Kecmen-d Waɛraben. Neḥṣel deg-sen. Neḥṣel deg-sen. Wellah ma neẓra anwi d aɛrab, anwi d aqbayli. A Dda Ḥmed. D wayeḍ anda tuḍen icc-is. A Dda Ḥmed. Ad k-d-iniɣ yiwen n wawal. Ouais. Nekkini d aqbayli. Akka? Mais rǧu, semmeḥ-iyi. Nekkini d aqbayli, rǧu, rǧu a Dda Ḥmed. Nekkini d aqbayli, mais mačči syagi. Mačči seg imi. Ouais. Donc, idammen-iw, ixessan-iw, akk aksum-iw, leǧwareḥ-iw, akk ayen swayes i yi-d-yefka Rebbi, swayes i qqimeɣ. Yefka-yi-d d aqbayli, qqimeɣ d aqbayli. Ouais. Akka, ad k-cehdeɣ ass-agi, ad k-cehdeɣ azekka. Lameɛna, a Dda Ḥmed, wwilan tamurt-agi, tamurt-agi n Lezzayer, wwi-tt ilan. Neẓra yakk belli, rǧu, rǧu a Dda Ḥmed. Neẓra yakk belli laṣel-is d amaziɣ, laṣel-is d aqbayli. Akka. Ouais. Laṣel-is d aqbayli. D anwa i k-iḥeqren ass n wass-agi? Ad naf d anwa i ɣ-iḥeqren ass n wass-agi. Ad naf d aɛraben i ɣ-iḥeqren ass n wass-agi. Ouais. Mi ara nerr leḥsab, ad naf d aɛrab i ɣ-iḥeqren ass n wass-agi. Ur ẓriɣ ma yi-d-tesleḍ a Dda Ḥmed. Ad k-id-sleɣ très bien. Ad yi-d-tesleḍ a Dda Ḥmed? Mliḥ. Ad naf d aɛrab i ɣ-iḥeqren ass n wass-agi. Akka. Ouais. Akka a Dda Ḥmed. Anwi d aneggaru yakk di ddunit? D aɛrab. D aɛraben. Anwi ɣ-yerran d inselmen? Est-ce que d Ṛebbi neɣ d aɛraben? D Ṛebbi neɣ d aɛraben? D aɛraben i ɣ-yerran d inselmen. Ad terreḍ leḥsab-ik, ad d-tafeḍ d nutni i ɣ-yerran d inselmen. Ouais. Et c'est vrai, hein? Axaṭer Ṛebbi yefka-k-id a Dda Ḥmed, asmi ɣ-d-yefka, ulac d acu ɣ-yeǧǧa. Yefka-yaɣ-d ifassen, yefka-yaɣ-d allen, yefka-yaɣ-d iḍarren, yefka-yaɣ-d lmux. Ouais. Akka a Dda Ḥmed? D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Lkenz akk daxel-agi, daxel-agi, mi ara twaliḍ lkur-ik, ansi d-yekka, ad tafeḍ d netta yakk i d kullec. Mi d-terseḍ ar lqaɛa, anwa i k-ibeddlen tikti, anwa i k-ibeddlen lmux, d anwa-t? Ass-agi swayes ara D aɛrab? D anwa i k-ibeddlen akk ayen akka swayes i ilaq ad tɛaceḍ, ass-agi ad txeddmeḍ, teǧǧiḍ akk ayla-nnek, ad txeddmeḍ ɣef ayla medden. Aba d aɛrab, d aɛrab. Aɛrab. Nekk ur d-qqareɣ ara aɛrab, ur d-qqareɣ ara akkagi a Dda Ḥmed, mi d win yellan akk d aneggaru di ddunit i k-ibeddlen ttselqim swayes i d-tluleḍ. Exact, exact, swaswa a gma. C'est une bonne analyse. Da mliḥ, mliḥ, oui, oui, d win, xaṭer tura akkagi. Asmi lakul, mi ara tkecmeḍ ɣer lakul, un enfant mi ara yekcem ɣer lakul, d acu anda i tettprofitin? Ttprofitint dinna, axaṭer yesɛa une feuille blanche, a Dda Ḥmed. Donc, les difficultés-agi asmi d-wwḍen akk ass n wass-agi ar wass-a, ad ten-id-tafeḍ 30 ans, ad keččini beddel-as lɛeqliya. Ini-as keččini d kečč. Netta ad k-yini, nekkini mačči d nekk, nekkini aql-iyi deg winna, deg umkan leflan, yebɛed, yebɛed-it yakk. Voilà, par exemple, yernu, lukan ad tketreḍ awal, yezmer, lukan ad tketreḍ awal, yezmer ad k-iwet a Dda Ḥmed, axaṭer ayen i yelmed, ayen i swayes i t-sseɣren, d winna i ikecmen akk ar lmux-is, yenṭeḍ daxel lmux-is, ɛeddi kečč décoller-it-id. Nniɣ-ak d ttejra, mačči d anegzum, ilaq d aqlaɛ ad ddun iẓuran. Ouais. Donc wagi, amdan tura akkagi, donc llan wigad ifaqen ɛemden, llan widak i tt-iwwin d tanumi, ad k-yini akka i d-ufiɣ yemma d baba. Keččini, est-ce que baba-k akked yemma-k ad txalfeḍ abrid-nsen ass n wass-agi? Mi ma tfehmeḍ ad txalfeḍ. Parce que ad txalfeḍ deg wayen i d-wwin. Ad txalfeḍ deg wayen i d-wwin di tmussni. Xaṭer tamussni-nni mačči d imawlan-is i s-tt-imudden, a Dda Ḥmed. Exact. Mačči d imawlan-is. Mi baba-k ur tezmireḍ ad s-tbeddleḍ isem, yemma-k ur tezmireḍ ad s-tbeddleḍ isem. Ad qqimen d widak-nni. Mi tamussni, a Dda Ḥmed, tamussni ur tesɛi ara l'âge. U tamussni daɣen mačči d lakul, axaṭer qqaren-ak lakul d astilu, lefhama d aqerru. Nekkni d lefhama i d aɣ-kksen, kksen-tt-id a Dda Ḥmed. Ayen nniḍen akk, ad nekkat yis-s, wayen i ak-yini mkul yiwen mi thedreḍ yid-s, ak-yini akka i d-ufiɣ. Mi ixṣer ttelqim, ixṣer ttelqim, les résultats, ils sont là aujourd'hui. Donc, atan kkren-d yakk. Ccɛeb akk n Lezzayer yekker-d, as-iqqar ayen akka yakk swayes i d-nekker, mačči d wagi i d tamussni, et finalement. Donc, iwɛer ttelqim. A Dda Ḥmed, nniɣ-ak yiwen n lweqt. Nekkini d yiwen i iɛacen aṭas akked baba, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad yeɛfu akk wigad yemmuten. Ad s-yeɛfu Rebbi. Nniɣ-ak a Dda Ḥmed yetteẓẓu ttjur, ttiliɣ yid-s. Mi ttiliɣ yid-s a Dda Ḥmed, voilà, ad tt-yeẓẓu, donc, voilà, ccher, cehrayen, 3 cchur, ad tt-icudd s wemrar. Ouais. Ad tt-icudd s wemrar, mi s-nniɣ a baba, ayɣer akka ad tt-id-tcuddeḍ, ad k-yini. Ma yella ur ḥurbeɣ ara yis ass-agi deg-s, ad tt-id-cuddeɣ, ad temɣi akken i yi-yehwa, azekka mi ara timɣur, tfat-iyi, ttmeɣ ad teɛwej. Mi ara teɛwej akka, nettat meqqret. Donc c'est trop tard. Mais mi ara tmeẓẓiyet, tcuddeḍ-tt-id tout droit, temɣi akken i d ak-yehwa. Nekkni tura ttelqim n Lezzayer-agi-nneɣ, isem-is lakul n Lezzayer, yexṣer, yexṣer leḥsab-is a Dda Ḥmed. Les résultats, ass-agi ufan-ten-id weqɛen deg-sen. Amek ara tt-seggmen annect-agi? Amek ara sen-inin nekkni nefka-yawen-d lefhama, neɣ nefka-yawen-d ur ẓriɣ ara? Ass-agi, atan ayen i tzerɛeḍ yuɣal d asennan. Ouais. Donc, a Dda Ḥmed, ay akken yebɣu yella lḥal. Ma yella texdeɛ-ik di tazwara, amek ara k-texdem taggara? Ouais, mliḥ, mliḥ wagi d-teqqareḍ akka, a Luzini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi d lsas n wemdan, amek i ilaq, Ouais. Amek i ilaq ad yili ass n wass-agi, i wakken ad iẓer iman-is, iman-is d netta, axaṭer ass n wass-agi, a Dda Ḥmed, imdanen ad yeqqim weḥd-s, ad yeqqim weḥd-s a Dda Ḥmed. Ulac wi yellan yid-s, lameɛna yettawḥac. Axaṭer xedmen-as agarde-corps di temẓi. Si temẓi i s-xedmen, nnan-as balak wa, balak wa, balak wa. Netta yefka-t-id ɣer Ṛebbi sebḥanu, yefka-t-id ɣer berra, s zdaxel, si l'intérieur à l'extérieur, mais nihni, si l'intérieur bɣan ad k-rren à l'extérieur. Atan aseggas-agi, am akken tenna winna, yeḥṣel wexlul di lɣiḍa. Yeḥṣel wexlul di lɣiḍa, ṣaḥiḥ. Tura keččini qqareɣ 30 n ssna, 40 n ssna, amek ara s-tbeddleḍ ttelqim i umdan-agi? Ad k-yini nekk d wagi swayes i d-kkreɣ i d tidet. Netta ayen akken swayes i k-id-ikker, teddi terwi akk ddunit-is. Amdan ad tafeḍ ay ixeddem, ay yettnaɣ, yerfa, ay yettazzal, ay ixeddem iqḍiɛ ara, d acu ara yettḥewwis? Yettḥewwis iman-is ur t-yufi ara. Iman-is ulac-it a Dda Ḥmed daxel-is. Kksen-as-d ayen akken yellan daxel-is. Tidet-nni akk swayes i d-tluleḍ, kksen-ak-tt, beddlen-ak ttelqim. Donc ass-agi ad tafeḍ yerfa, ay yettnaɣ, ay yezɛef, mi truḥeḍ ad k-id-yečč. Mi truḥeḍ ad k-yečč. Xas d gma-k, ad s-temleḍ, ad s-tiniḍ keččini d kečč, ad k-yini non. Keččini ayen akka d-tenniḍ faux. Waḍ anda i tessaweḍ tmusni-agi, lqella n tmusni a Dda Ḥmed. Lqella n tmusni seg-sen, ouais. Lqella n tmusni, yir ttelqim, anda i ɣ-yessaweḍ ass-agi a Dda Ḥmed. Atan ass-agi, atan ass-agi, voilà. Yekker-d ccɛeb, lemmer d lebɣi, yelha, yelha yekker-d ccɛeb, mi lemmer d lebɣi aṭas aya. Ini-as nekkini acu yeǧǧen ass-agi ad cetkiɣ Butefliqa, ad agiɣ Butefliqa ass-agi. Ini-as ugiɣ-t iḍelli. Iḍelli, iḍelli ur qbileɣ ara nekk, mačči ass-agi ur qbileɣ ara. Timsal am tigad-agi n wass-agi. Donc wagi d acu-t a Dda Ḥmed? D rruṭar. D rruṭar. D rruṭar, d rruṭar. D rruṭar, d rruṭar di anda iwar, iwar a Dda Ḥmed tura akkagi, d acu ttnadin akk medden tura akkagi, wigad i yettnadin ayen yelhan ɣef wayla-nsen, ɣef uxxam-nsen, ɣef tmurt-nsen, ttnadin aqerru a Dda Ḥmed. Ttnadin aqerru. Donc aqerru-agi ma yenza, d acu-k keččini? Même pas ur tezmireḍ ad txedmeḍ tirugza ɣef wayen i swayes i d-tluleḍ. Ayen swayes i d-tluleḍ ad teqqareḍ kan d awal kan. Mi ur txeddmeḍ ara fell-as, il faut travailler, il faut sacrifier. Aseggas-agi d win i ixuṣṣen a Dda Ḥmed. Le manque, il est là. D wagi. Am akka d-tenniḍ, win yebɣan yebɣa, win ur nebɣi ara, nekkni d ṛṛay-nneɣ i d-nenna, yernu d tidet. Lmux-ik ilaq ad teǧǧeḍ ɣer yiman-ik. Tluleḍ-d i wakken ad tefkeḍ ɣer ddunit ṛṛay-ik, mačči d nutni kan ad k-d-ittmuddun. I keččini d acu-k? Ilaq ad d-tiniḍ, ilaq ad tfehmeḍ, ilaq ad twaliḍ, ilaq mačči d wayeḍ ara. Keččini d acu-k, ma ur tefkiḍ ara, ma d-tiniḍ nnan-d, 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 ad tɛaceḍ s nnan-d, i kečč d acu-k? Ah, la, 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 dinna qala, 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 neɛya deg-s. Tu fais quoi? D acu ara txedmeḍ? D acu-k? Iwumi keččini? D'ailleurs, a Dda Ḥmed, luzinat akk ɣelqent, a Dda Ḥmed, di tmurt n Lezzayer. Allah. Luzinat ugint ad fetḥent, tiqdimin ɣelqent. Donc, d acu-t uzekka? D acu tebɣiḍ ad yili azekka? D acu-tt l'avenir uzekka? Acu axem? Ḍaɛ ak-d-iniɣ. Wagi d aɣbel ameqqran a Dda. Ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, aḥeqq Rebbi, ar nleḥḥu, nleḥḥu, amek i s-qqaren, ḥafi deg ubuneqqar. Abuneqqar, ur ẓriɣ ma teqqarem kenwi abuneqqar. Abuneqqar, yettqas a Dda Ḥmed. Ah ouais, ndeḥḥu ḥafi deg ubuneqqar. Nniɣ-as ahat ad naf ttaw, maɛlic, a sidi, ntnaɛ isennan n ubuneqqar. Nleḥḥu, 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 acḥal isennan-nni ɣ-yentan deg ubuneqqar. Ur neffiɣ ara abuneqqar, armi nečča iqerray-nneɣ, à la fin nufa isennan n ukermus maḍi. Ruḥ tura wwet-as ad tekker diɣen. Ruḥ, a sidi, kemmel akermus-nni. Isennan n ukermus, a sidi, c'est-à-dire, isennan n ubuneqqar, neɣ isennan n ukermus, wwet-as ad tekker tura. Aqbayli meskin yezga ntan isennanen, aqbayli meskin yezga, de toute façon, ama d tikli-ines ɣef isennanen, ama d axemmem-is, amek ara yeskib isennanen, ama d tamɛict-is teččur d isennanen, aqbayli yezga deg isennanen, voilà. Hata, aqbayli, isennanen, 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 sya ar da d isennanen, dihin d isennanen, dagi d isennanen, aẓ akin d isennanen, ruḥ akin d isennanen. Aqbayli meskin yeččur d isennanen. Ayɣer i yeččur d isennanen, a Dda Ḥmed? Eh ben, yeččur d isennanen, axaṭer netta déjà d asennan. Axaṭer a Dda Ḥmed, ayɣer i yeččur d isennanen? Axaṭer kksen-as win as-d-ikksen isennanen. Kksen-as. Mais déjà netta d asennan diɣen. Swa nɣan-t, swa nɣan-t a Dda Ḥmed. Swa nɣan-t a Dda Ḥmed. Neɣ nfan-t. Seg-sen isennanen. Ala, d aqbayli d asennan. Ula d aqbayli d asennan. Ilaq a Dda Ḥmed. Ilaq ad yerr iman-is d aqbayli, ur yettarra iman-is d asennan. Xaṭi, d asennan mi d gma-k. N'oubliez pas, axaṭer d acu-t? Maɛlic, ilaq ad ikkes. D gma-k, d gma. D gma-k, d gma. Ur ttsemmiḥeɣ ara deg-s, ur ttsemmiḥeɣ ara deg-s, a Dda Ḥmed, ay akken yebɣu ɣennan-iyi-d. Deg uqbayli, a Dda Ḥmed, ay akken s-ihwa diri-t, ay akken s-ihwa ur ẓriɣ, mais c'est mon frère. Axaṭer a Dda Ḥmed, ma yergem-iyi-d, mačči d lebɣi-s. Ma yessexṣer-iyi-d, mačči d lebɣi-s. Ma yeɛwej, mačči d lebɣi-s, axaṭer a Dda Ḥmed, yir ttelqim, yir leqraya, yir lefhama, anwa i t-id-irebban? C'est une erreur, a Dda Ḥmed. Nekk ad s-semmiɣ c'est une erreur. Ouais. Xaṭer ma yergem-iyi-d, nekkini ur s-ttsemmiɣ ara d aɛdaw-iw, ur s-ttsemmiɣ, c'est mon frère toujours, ad iqqim d gma. Axaṭer tura, aseggas-agi, a Dda Ḥmed, d wagi i irebḥen akk wigad i yessexṣaren ttelqim i umdan tura, d wagi i irebḥen. Ma yergem-ik-id gma-k, donc ad tkitiḍ. Nekkini ur t-ttkitiɣ ara. Nekkini ass-nni n wayeg i d-ireggem, ass-nni n wayeg i t-id-rebḥeɣ, ass-nni n wayeg i yeẓra d anwa i nekk. Yelha. Ass-nni n wayeg i d-ireggem, nihni, d tiḥila i swayes i sxedmen akkenni, bnan-t-id ɣef lekdeb i wakken ad yergem gma-s. Nekk ẓriɣ-t ccɣel-agi, c'est pour ça ur t-ttcaḥaneɣ ara. Sseɣren-t yir leqraya i wakken ad d-iffeɣ d aɛdaw i gma-s. Donc, gma-s-nni yergem akken, lemmer d lebɣi, ilaq ad t-id-yessefhem, ad s-yini rregmat-agi d keččini, toujours d gma, lameɛna ẓriɣ ayɣer i d-regmeɣ. Ilaq ad s-tfehmeḍ. Ad k-poser une question, mais ad k-qerḥeɣ aṭas. Qerḥ-iyi-d, a Dda Ḥmed. Uyeḥya, Ɛmara Ben Yunes, Weld Ɛli Lhadi, Xalid Amesɛudi, Leɛmamra, Ḥeddad. Ini-d acu ara d-iniɣ deg-sen. D aytma wigi? Ala. Xaṭi a Dda Ḥmed. Ala, ala. Non, non, non. Tagi, non, non, non. Tagi d la feuille nniḍen. Tagi xas ur tedder ara fell-as. Voilà, d wagi d adictionnaire. Xaṭi, xaṭi a Dda Ḥmed, xaṭi, tagi meqqret, meqqret a Dda Ḥmed. Tagi twalaḍ tura a Dda Ḥmed. Nniɣ-ak mi ara k-id-yergem yiwen, nekkini pour moi c'est une erreur. Mi win ara iɛemden i rregmat, iɛemmed i rregmat wa yeṭṭes-d fell-asent. Yergem-ik-id ass-a, iɛawed-d azekka, iɛawed-d slaska, iɛawed-d ccher nniḍen neɣ aseggas nniḍen, winna a Dda Ḥmed yeffeɣ si ccṛeɛ. Ccṛeɛ, ccṛeɛ akk yeffeɣ-it. Mi d win akka i d-ireggmen ass-a, izmer ad ak-yini semmeḥ-iyi azekka. Puisque, Allah ɣaleb, ḍall-d fell-as ass-agi, mi azekka-yin meskin yeẓra belli yessexṣar. Mi win ara yessexṣaren yettkemmil di lexṣara a Dda Ḥmed, non, tagi ur k-wafqeɣ ara a Dda Ḥmed deg-s. Winna tura Ṣṣeḥ, c'est bon, c'est une très bonne analyse. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur d-qqareɣ ara nekkini wagad-agi yessefsaden 30 n ssna ɣer 20 n ssna, ass-agi ad s-iniɣ, axaṭer yekker-d uqrur ur yessin ara ayen nniḍen, yessen-it kan ala netta. Winna ulamek ad as-tsemḥeḍ a Dda Ḥmed. Ah ouais, winna. Winna ccṛeɛ Ṛebbi sebḥanu yeffeɣ-it winna. Nekkini Ḥmed Imawlan-is yeffeɣ-iten. Ḥmed Uyeḥya, barbecue, j'invite tout le monde. Ayma, ad ṣerɛeɣ akk ddin Ṛebbi-ines. Barbecue ad t-xedmeɣ, teẓriḍ? Ad ččeɣ akk aksum-is. Parce que la seule pourriture de la Kabylie, c'est Ḥmed Uyeḥya a wladi. Ma tebɣam ad tneǧḥem di la Kabylie, a wen-d-iniɣ la vérité, Ḥmed Uyeḥya, c'est la seule pourriture, c'est la seule pourriture de la Kabylie. D netta i ken-yerran à genoux. D netta i yenɣan Meɛtub. D netta i, ẓer, Ḥmed Uyeḥya, c'est le seul connard de la Kabylie. Ouais. Ouais, ouais. Ḥmed Uyeḥya a tué Meɛtub. Ẓriḍ, Ḥmed Uyeḥya a tué Meɛtub. J'ai des preuves que Ḥmed Uyeḥya a tué Meɛtub. J'ai des preuves. Sɛiɣ des justifications. Sɛiɣ des preuves que Ḥmed Uyeḥya a tué Meɛtub. Ad t-id-iniɣ tura parce que il n'est plus au pouvoir. Ḥmed Uyeḥya d netta i yenɣan Lwennas Meɛtub. Après, ad d-ssufɣeɣ akk later-is, ad wen-d-ssufɣeɣ akk les photos-nsen, ad wen-d-ssufɣeɣ akk amek yexdem. Meɛtub, il a été tué par, il a été exécuté, exécuté, pas tué, parce que tué, c'est un lâche. Tué, c'est n'importe qui peut être tué. Exécuté, il faut une cause. Donc, Meɛtub a été exécuté par Ḥmed Uyeḥya. Xas ur t-ituc ara mi iɛemmed. 128 personnes qui ont été tuées, à part Germaḥ Masinisa, winna, c'est pas, winna Zerhuni, wiyaḍ akk, Ḥmed Uyeḥya qui a donné ordre de tirer, de tuer les Kabyles. Ḥmed Uyeḥya, d netta akk i d problème de la Kabylie. Ḥmed Uyeḥya, c'est l'assassin de la Kabylie. Ḥmed Uyeḥya, ilaq ad, il va être condamné, mačči à mort. Ilaq ad ṣerɛeɣ ddin Ṛebbi n baba-s. Ad ččeɣ barbecue. Donc, c'est pour ça k-nniɣ a Dda Ḥmed, c'est pour ça, c'est pas facile d'avoir une personnalité, a Dda Ḥmed. Ouais. C'est pas facile, c'est pas facile. Mačči ur yeshil ara, yeshel ad tṛebbiḍ, yeshel ad tesseṛ. Ḥmed Uyeḥya, c'est le problème de la Kabylie. Ḥmed Uyeḥya, c'est le seul problème de la Kabylie. D ayen nesɛa ḥaca Ḥmed Uyeḥya i d problème de la Kabylie. Wiyaḍ akk wellah ar sehlen. Wiyaḍ akk wellah ar d iwsan. Axaṭer yessen amek i yettkalmi a Dda Ḥmed, yessen, yeẓra. Ḥmed Uyeḥya, neɛma k-iniɣ d aqjun, un berger allemand, un berger allemand. Winna a Dda Ḥmed tura, efk-iyi-d aberrani ur t-ttawiɣ ara netta, axaṭer winna iɛedda tilas. Tura mmi-s n leḥram iḥuss belli tleḥḥu ar wayen n diri, yerwel. Mais wellah ma yeffeɣ-itt. Wallahi lɛaḍim ar d ixelleṣ, Allez, 120, 129 morts-nni de 2001 ar t-ixelleṣ, ar d-ixelleṣ akk ayen yeḍran. Ar lḥebs-nni yessekcem akken ar lḥebs nekkini en 2010. Aḥeqq Rebbi ar t-ixelleṣ. Ḥmed Uḥya, il va payer. Yessekcem-iyi ar lḥebs pour rien. Il va payer. Il va Ixuṣ wayagi a Dda Ḥmed. Ixuṣ l'Algérie akk 40 melyun neɣ kter. Anef-as kan, anef-as kan, anef-as kan. Kerhen-t akk. Win akken c'est un Kabyle, neɣ acu? Ur s-qqaret ara c'est un Kabyle. Init-as c'est un juif. Bac les Arabes vont s'acharner sur lui. Ḥmed Uḥya, c'est un juif. Bac akken les Arabes, ils vont s'acharner encore beaucoup plus pour lui. Ḥmed Uḥya, c'est un juif. C'est un juif. C'est pas un Kabyle. Qqaret-asen akka. Qqaret-asen akka i Waɛraben. Bac akken ad terren la poubelle. Asma terren la poubelle, ad iliɣ dinna, ilaq dinna ara iliɣ ma terren la poubelle. Mi ara k-yini yiwen ad k-d-fkeɣ ayen yelhan a Dda Ḥmed, neɣ ad k-xedmeɣ ayen yelhan, netta amdan i inekkren laṣel-is, amdan i inekkren imawlan-is, amek teḥsiḍ i keččini ad k-d-yefk ayen yelhan? Déjà yemma-s temmut ur yeẓri ara. Ur yeẓri ara. Amek teḥsiḍ i keččini ad k-d-yefk ayen yelhan? D'ailleurs, lukan widak-agi yellan di lpouvoir a Dda Ḥmed, lukan ttmeyyizen neɣ ttxemmimen, amek ara tawiḍ yiwen ara inekkren ad d-iffɣen d aɛdaw imawlan-is, ad tawiḍ ad iḥkem ɣef cceɛb? Voilà. Hada, ɛawed-as zzker tura. Ɛawed-as zzker tura, amek akka a Dda Ḥmed? Amek ara terǧuḍ les résultats yelhan i uzekka? Netta yenker akk kullec. Ouais. Donc abrid iban, iswi iban, aseggas-agi dayen, normalement dayen, axaṭer tura ma akka yeḥma wuzzal, ma yella ur yeɛwij ara a Dda Ḥmed, ar melmi, kullec ad iruḥ. Oui. Aṭas i ɣ-d-ittabaɛen, comme Nasi Tizi Uzzu. Azul a Nasi. Llan akk ass-nni akk mselxir fell-awen, azul fell-awen. Ilaq ad nelhi yid-sen ciṭuḥ. Nasi-agi, ṣaḥ d yiwet iḥemmel aṭas. Nasi de Tizi Uzzu. Mais a Dda Ḥmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, inek. Bonsoir, Dda Ḥmed, Saɛid Mecyan. Yak a Dda Ḥmed. Ana. Nniɣ-ak ayen akka ara txedmeḍ, ad k-iṭṭef Rebbi afus. Wiza Kfadu. Ah, Wiza Kfadu-agi daɣen, vraiment, chapeau, hein. Zeɛma teswibiḍ s tagi daɣen, vraiment, un bon travail. Ay, win i d-ifkan akk ṛṛay-is, win i d-ifkan akk ayen yelhan a Dda Ḥmed. Xas, xas, Nadia Bouzidi. Nadia Bouzidi daɣen, bien. Ɛumar Kaser, azul. Xas d tissegnit a Dda Ḥmed, mais nettḥeqqiq Rebbi yessusmen. Non, les KDS ne sont pas nos frères, désolé. Loulou la Lavade. Qui parle, les KDS ne sont pas nos frères, nos frères. Ah, bien sûr, bien sûr. On est vingt. Ah, dommage, ulac giṭar-nni. Ḥaca ula giṭar i tesɛiḍ, akk d Rebbi, ulac akk beɛda giṭar-nni. Ih, winna yettarra-yi-d awal a Dda Ḥmed. Ulac wayeḍ, ulac abeɛḍ akka. Winna s timmi, mačči s imi a Dda Ḥmed. Ulac abeɛḍ akka, ulac abeɛḍ inaten akka. Winna s timmi, mačči s imi. Ẓer acḥal sɛiɣ igambaren, setta. Apyanu. Llan, llan a Dda Ḥmed, mkul yiwen anda yella. Llan, wa iɛelleq, wa yesɛa ara lexyuḍ, mais winna i s-ixeddmeɣ, atan deg studio. A Dda Ḥmed. Atnan warrac-agi qqaren il faut laisser la parole aux autres. Ilaq ad ten-neǧǧ amer yella win i yebɣan ad d-yefk ṛṛay-is. Ok, d'accord. Akka a Dda Ḥmed, ça fait plaisir, tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ḥemmleɣ-k aṭas a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula keččini. Tanemmirt a Dda Ḥmed, ula nekkini ḥemmleɣ-k, nḥemmel akk atmaten-nneɣ. Ṣaḥit, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Ruḥ di lehna a Dda Ḥmed, ṣaḥit. Ruḥ di lehna, ṣaḥ. Voilà, aql-aɣ nqeṣṣer ciṭuḥ d yiwen ufennan i tessnem akk, Lwizini, c'est un grand chanteur. C'est un grand chanteur. C'est un grand chanteur. Voilà. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ fell-as. Ad